Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Mewn un ffordd neu'r llall, mae hanes yn mynd i gael ei greu yma ym Mangor. Mae angen pêl dda mewn i'r cwrdd Cosby. Y bêl yn disgyn i'r eilydd. Sydd yn dygol, a mae di mynd mewn! Di dewl sy'n gael o Iwan. Venables. Cael ei groeso mewn Smith! A mae Shearer Smith i sicrhau bod hanes yn cael ei greu. Mae Colin Cater di arwain y Bala i hanes. Alle'r llwyfan ddim a bod yn fwy perffaith. Bêl yn disgyn i Bacare, pwy sy'n gyntaf? Bacare! O'r yna Wild yn y Wild! Ac mae'n fwy ddim. Pwy ond Michael Wild. Y bêl at Wild. Ydy hon yn grydydd. Wild! Mor hawdd â hynny. Cyfle falle ar gydio i Dyna'r tri edrych yn sicr. A dyna hi! Cwpan Cymru 2017-2018 yn mynd i Gei Connah. Hanes yn cael ei greu. Croeso un o benwythnosau fwyaf cyffroes y calendr pêl-droed yng Nghymru. A'r gêm gyntaf o ddwy penwythnos yma wrth i ddau glwb sydd wedi codi Cwpan Cymru yn y gorffennol fynd ben yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Y Bala yn erbyn Cei Connah sy'n fyw ar eich cyfer chi heno. Ac ie, mae'n gaddo i fod yn dipyn o benwythnos. Pen-y-bont yn erbyn y Seintiau Newydd sydd i ddod fori, ond cyn hynny ni yma yn y Flint am y rheolwr cynorthwyon y Flint, Iwan Williams, yn cadw cwmni ni. Iwan, Cwpan Cymru, sneb moyn colli, ti'n gyfarwydd iawn ar cael pêl-droed yma wrth gwrs, mae heno'n gaddo i fod yn dipyn o gêm. Yndi tad, dau dîm cryf, gêm galad i'r ddau nhw. Dim llawer o goliau, os dyn nhw'n gyson efo'r 4 gêm dwytha maen nhw wedi chwarae yn erbyn ei gilydd, ond ia, edrych ymlaen. Ie, mae hwnna'n bwynt da, achos mae'r 2 gêm diwethaf rhwng y Bala a Cei Connah wedi gorffen yn ddi-sgôr ar ôl 90 munud. Mae'n mynd i fod yn agos, Iwan. Yndi, waith ni ddeud bod ti'n mynd i penalties wan, ddim, ond ia, yndi, gêm ofnadwy o agos. Edrych ymlaen, Dave Edwards yn ôl i Bala, ond collad mawr i Connors efo Michael Wild allan. Wel, nawn ni trafod mwy yn y man, Iwan, ond rhywun sydd wedi codi Cwpan Cymru ddwywaith yn barod yn ei yrfa yw Chris Venables. Bydd y codi hi am y drydydd tro ddim yn rhy ffôl. Nicky John sydd wedi bod yn siarad gyda fe. It's the semi-final in the Welsh Cup against very familiar opposition for yourselves. It's the fourth time that you've come up against Connah's Quay this calendar year alone, and the last 3 matches have finished in draws. What can you take from those games, do you think, to give you the edge over them this evening? It's difficult when you're facing a team back-to-back like we have, or so many times in a season. But you know, we'll have a clear game plan, as we always do. Yeah, I can't obviously give away too much in terms of what the plan is. But we'll be prepared, and hopefully we'll get the job done. Do you think that discipline plays a key role as well then, because the red cards have happened on several occasions as well, haven't they, for both sides? Yeah, discipline's important in every match, isn't it? And it does become not difficult, but a challenge when you're playing against the same players as frequently as we do. You have got to sometimes, you might sort of have the odd clash with players that you used to clashing with, obviously, and seeing them more frequently doesn't help that sometimes. So discipline, as always, will be key, and especially in a game like this, semi-final, you need to make sure that everyone's on the pitch. And of course, not only is this an avenue to Europe, but you yourself have tasted the success of lifting the Welsh Cup previously as well. How much do you want to experience that again? Yeah, it's been the best day in my long career, twice now.
So to do it again, it would be massive for us. Obviously, we've tasted cup success, as you say, this season already. So if we can do make it a double cup win for the season, that would be awesome. Diolch, Chris. Iwan, newn ni ddechrau gyda'r Bala ar newyddion. Mae rheolwr nhw Colin Cwpan wedi cael ei wahardd ar gyfer y gêm hyn, o byddai'n gorfod gwylio o'r stand yma tu ôl I ni. Yw hwnna'n cael unrhyw effaith ar y chwaraewyr? Swn I ddweud, yn enwedig efo faint o brofiad gyn Colin a gwybodaeth sydd wedi newid gêm os ydyn nhw yn syffro neu stryglo, lle, ond mae fyny'r chwaraewyr, munud maen nhw'n croesi'r llinell wyn, mae fyny iddyn nhw wygyr o'r gêm, felly dwi'n siŵr fe Colin di roed I blaen allan a geto ia, mae fyny'r chwaraewyr wneud o. A fi'n sori atgoffa ti, ond y Bala nath fwrw Flint mas o'r Cwpan yn y drydydd rownd. Iwan, just pa mor galed yw I gael canlyniad yn erbyn tîm fel y Bala sy'n gwybod fel I ennill gêmau? Ia, gwir, maen nhw'n gyson efo'r ffordd maen nhw'n chwarae, maen nhw'n galad, maen nhw'n hogia mawr cry, felly mae'n gofyn I chi fod ar eich gorau pan ydych chi chwarae yn erbyn Bala I ffwr neu gartra, felly fe rhaid I Connah's neud yr un peth heddi, mae'n gwybod be fydd Bala'n dda yn ac yn trio ffeindio'r gwendid yn nhw. A nath nhw fydd I llansawel o 2 gôl I ddim yn y rownd diwetha. Adam Roscoe a Chris Venables yn rhwydo yn y gêm yna. O ran Adam Roscoe, mae fe wedi sgorio yn 5 o'i 6 gêm diwetha ym mhob cystadleuaeth. Pa mor allweddol bydd ei hynna? Yn deallweddol iawn, sgoriodd o Gycridd yn erbyn yn omadiad yn y gêm ddwytha hefyd. Felly mae'n edrych fel bod wedi ffeindio'i draed. Di mynd ar goll chydig bach yn TNS, ond di dod ar fenthyg I fyma ac yn edrych fel bod o'n enjoyo I pêl-droed eto. Yn gwmws. Wel, mae fe wedi bod yn dipyn o wythnos I gapten Cei Connah, George Horan. Oedd e'n dathlu 500 o gemau yn uwch gyngrair Cymru. Mae fe hefyd wedi ennill Cwpan Cymru ddwywaith. Mae Nicky wedi bod yn siarad gyda fe. George, it's the Welsh Cup semi-final against very familiar opposition for yourselves. It's the 4th time that you faced Bala this calendar year alone. The last 3 meetings between yourselves have finished in draws after 90 minutes of play. What can you take from those matches to give you the edge this evening, do you think? I think for the past 3 or 4 years, these have been tight fixtures. Hopefully tonight we can come out on top. We sort of own one from the League Cup final. So hopefully tonight's the one, yeah. Do you think the fact that it is the Welsh Cup semi-final and also that being an avenue to Europe as well, does that give it an edge over the other meetings recently? I think so. Our remit at the beginning of the season was Europe. So this is probably the easiest avenue apart from the league, so let's hope we can do it. And of course, you've tasted success in this competition. You've lifted the Welsh Cup. How much do you want to do that again? I think any final at my age is a great achievement, so yeah, hopefully we can do it again this year. Like I said, it's going to be a tough task. We've still got tonight out of the way, so hopefully. And just finally, that recent 500 Welsh Premier appearances, a huge milestone. Congratulations. How do you reflect on that achievement? Very proud. I know you told me recently it was coming up, so I tried to keep it under wraps. I didn't really tell anyone, but yeah, very proud of what I've done. Diolch, George. Thank you. Iwan, yn y rownd diwetha, Cei Connah yn middi Ebys o 5 gôl I ddim, yn amlwg. Ebys yn cael tymor hynod o siomedig, ond rhyw bach o fewnwelediad I ni o ran, fel I chi'n paratoi I wynebu tîm fel Cei Connah sydd gyda gymaint o brofiad yn yr 11? Ia, cwestiwn da. Mae fyny i'r 11 neu'r sgwad yn gyfan I droi fyny ar y diwrnod yn ei herbyn nhw. Maen nhw'n reit cyson a calad efo be maen nhw'n neud, felly rhywbeth debyg I Bala, felly dyna pam fydd I mor gyffroes hyn yma. A dyna pam. Sdim lot o goliau yn y gêm yma, nag os Iwan? Oes, dim o gwbl. Disgwyl ddim yn di penalties. Newyddion drwg I gefnogwyr Cei Connah yw'r ffaith bod Mike Wilde ddim yn y garfan o gwbl heno. Ni wedi clywed bod Mike Wilde yn sâl. Faint o golled fydd yn yr ymosod? Collad enfawr. Yn y ddau focs, mae goliau fe ar hyd y blynyddoedd wedi bod y gwahaniaeth I ma sydd wedi curo'r lig, y tîm ma wedi chwarae. Felly dwi'n siŵr fydd Neil Gibson yn hollol anhapus bod o allan hyn yma, ond mae fyny rhywun arall. Dwi'n meddwl na Harry Franklin allan eith partneru Jack Kenny fyny na hyn yma, felly chance da iddo fo. A mae rhaid I sôn, dyma oedd ffeinal Cwpan Nathaniel jyst ychydig wythnosau nôl. Bala oedd yn fuddigol ar gicio'r smortyn fyna. Yw hwnna mynd I roi rhyw fath o edge seicolegol I dîm Colin Cwpan? Bydd, ond dwi'n siŵr fydd Neil Gibson isio cael un yn ôl dros nhw, yn enwedig am fod Bala di mynd lawr I 10 dyn yn yr hanner cyntaf. Felly eto gêm cyffroes, gêm calad a dim lot rhwng y ddau dîm. Wel Iwan, diolch o galon am y tro. Gewn ni sgwrs hanner amser. Wel,
just i'ch atgoffa chi, as usual, we do have English language commentary available for this one. We've got Mike Davis and Newtown manager Chris Hughes keeping you company. I'm sure they would love to have your company this evening. Ac yn y Gymraeg, mae Owain Tudur-Jones wedi bod yn gweithio'n galed, o'n i'n gweld neud i nodiadau gyda, mae fe gyda Bryn Thomas. Felly Owain a Bryn, draw at chi. Diolch yn iawn, Sioned. Croeso chi yma i Gae y Castell, cartre y Fflint. Nawch chi be, dyma'r tro cyntaf i bedwar clwb o'r Chwech Uchaf yn uwch gyngrau'r Cymru, gyrraedd y rownd gynderfynol. Felly mae disgwyl i'r safon fod yn uchel ar gema i fod yn rhai cystadleuol heno ag yfory Cei Connah yn ail yn habl uwch gyngrau'r Cymru. Y Bala yn 5 ar hyn o bryd ac am y 5 tro y tymyra bydd y Bala yn herio Cei Connah. Ac wrth gwrs maen nhw wedi curo unwaith mewn rownd derfynol ar gicia o'r smotyn yn rownd derfynol Cwpan Nathaniel MG. Mae gwael dio ddim yma heno. Salwch yn ei gadw fo allan. Fo fethodd y gic o'r smotyn dyngedfynol. Rwan, o ran newyddion y tîm, mae yna 2 newid yn hym Cei Connah o'r un gurodd Met Caerdydd o 2 gôl i 1 yn ei gêm dwytha. Joe Molkin ar y fain, fel yn dweud, Mike Wild yn sal. Josh Williams a Harry Franklin sy'n dod i fewn i dîm Neil Gibson. Ac o ran tîm yr absennol Colin Cates yn 3 newid o'r tîm gollodd o 2 gôl i 2 yn erbyn y dre newydd. Harry Lloyd y golwr allan ar y fainc, Nathan Burke a Luke Wall i fewn i'r gôl y daw Alex Ramsey a Dave Edwards a Lasana Mendes i gychwyn i'r Bala. Da ni'n gweld y siap yma gan y Bala. Digon o brofiad yn y tîm i gyd, Bryn. Cei a Pete yn gallu bod mor gry, mor gorfforol yn y cefn, ond y frwydr bwysig ganol y cae. Profiad Dave Edwards, Smith a Venables yn cyfuno fel 3 fe rhaid iddyn nhw fod ar ei gora i wneud yn siŵr bod nhw'n ennill y frwydr holl bwysig yn anerbyn Cei Connah. A sôn am yr ardal ganol cae. Y disgwyl ydy fi Cei Connah chwarae fe ryw ddeimwnd. Disney, Bratley, Morris a Williams. Cyfuniad chydig bach o bopeth gan y 4 ohonyn nhw. Ond dim asgellwyr. Felly fydden ni'n disgwyl gweld Roberts a Harrington yn ymuno efo'r ymosod a rhoi digon o groesiadau yn y cwrt i Kenny a Franklin. Sôn am Jack Kenny, wel dyma fo yn de. Dim Mike Wild efo'i 15 gôl o prif sgoriwr Cei Connah. Felly mae'r pwys ar y dyn yma. Mond i sgorio cwpl o goliau. Ac oedd o'n dechrau y rownd derfynol yng Nghwpan Nathaniel yn erbyn y Bala. Y moment mawr yn y gêm yna, nath o ddim i cymryd nhw. Felly, lot o bwysau. Fe rhaid iddo fod ar ei ora. Ac i'r Bala, wel, mae'r dyn yma'r dan ar hyn o bryd yn dydi. Mae wedi cael cyfle ar y lefel broffesiynol. Ddim cweit wedi cyrraedd y lefel, ond mae o'n nôl rwan yn uwch gyngrau'r Cymru. Cael chydig bach o gariad gan y Bala. Pethau mynd y dda ar hyn o bryd. Ac yn barod yn brif sgoriwr efo 11. Chwaraewr cyflym sydd yn ddibynnol ar hyder. A mae'r hyder yn ar hyn o bryd. Yna chi Neil Gibson. Fod i rheolwr Cei Connah cyn reolwr y Fflint, wrth gwrs, yn dychwelyd yma i ail gartre fo, mae debyg. Mae Colin Cates yn rheolwr y Bala. Mae o yma, dyna fo yn fanna, yn yr eisteddfod. Ydy o ddim yn cael dod i lawr i'r ystlys. Dyna ydy'r ddealltwriaeth, dyna da ni'n ei ddeall. Y dyfarnwr ydy Mark Petch. Fo ddyfarnodd rownd derfynol Cwpan Cymru yn 2010, Bangor yn erbyn Llanelli. Ac faint o waith fi gyn y fo heno. Mae yna 5 cerdyn coch wedi cael ei dangos yn y 4 gêm flaenorol rhwng y 2 dîm yma. Mae wastad yn gêm danllyd. Byddwn ni'n mynd i gicio'r smotyn os ydy hi'n gyfartal wedi'r 90. Yna mi fyddwn ni'n mynd yn syth i gicia o'r smotyn. Sydd ddim yn benderfyniad poblogaidd efo pawb o wain? Na, ddim efo pawb. Dwi'n siŵr be mae Iwan Williams wrth yn ochr ni fama yn teimlo am y peth, Bryn. Ond i fi, gret, de. Dwi wrth y modd efo cicio'r smotyn. A, da ni'n cael mynd adran gynt hefyd, ydan. Yndi, mae Iwan wedi ymuno hefo ni wrth i Cei Connah. Bwysau efo Kenny'r bêl i fewn i'r canol. A mae yna gyfle fan hyn i Franklin. A mae wedi reid nhw ar y blaen. Y dechrau delfrydol o fewn y funud gynta. A dyna'n union oeddwn ni angen. Harry Franklin.
dim gobaith o gwbl i Ramsey yn y gôl. Wel am ddechrau i'r rownd gynderfynol y Bala dim Cei Connah 1. Wel, oeddwn ni sôn cyn y gêm am y profiad sydd yn hyn Bala, ac yn enwedig yn yr amddiffyn, a'r bara menyn iddyn nhw ydy delio efo croesiadau. A da ni just yn gweld yma, methu delio, methu clirio, Ross White ydi o, ddim yn cael digon arni, a wedyn pwy sy'n ymateb gynta. Os a chwaraewyr gan y Bala yn gwneud siŵr bod nhw'n gweithio nôl tuag at 'i gôl. Na, Franklin ydy'r un sy'n ymateb gynta, ond i'n meddwl bod y cyfle di mynd efo'r cyffyrddiad bach cynta na. Yn chwarae teg, nath y bêl just fawnsio yn ddigon clen wrth 'i ochr ar ôl yr ail gyffyrddiad, a wedyn mae'n cadw i ben. Am ddechrau, oedden ni eisiau gol gynnar, da ni wedi chael i. Trydydd gol Harry Franklin yng Cwpan Cymru y tymor hon. A mi fydd o wrth i fod, i welodd o gerdyn coch yn y gêm ddwytha rhwng y ddau dîm yma. Ac o'n i ar fi'n croesawu Iwan Williams i'r pwynt sylwebu. Iwan, wel am ddechrau? Ia, dechrau da. Jack Kenny, neu be mae Jack Kenny'n gyfarwydd efo rhedag y Sianeli ac pêl dda fewn i'r bocs ac Harry Franklin yn gorffan yn gret. Ond dyna'n union oedden ni angen. Gol gynnar. Mi fydd hynny yn golygu bod yn rhaid i'r Bala efallai wain newid i cynllun i gêm. Wel, dwi'n meddwl mae ildion gynnar yn siomedig yn amlwg, ond na nhw'n newid un byd o ran siap, o'r ydi gêm i mi wedi setlo eto. Felly, yn feddyliol yn fwy na dim, mae rhaid chdi ymdopi. A fel ti'n sôn, be mae'n neud ydi, yr hira mae'n mynd, dim golia, mae'n ddi-sgôr, mae'r ddau dîm jyst yn mynd, ti'n mynd chydig bach yn fwy nerfus, chydig bach yn fwy cydwadol, ddim eisiau gwneud y cangymeriad sy'n mynd i dygroc chdi allan o'r gwpan. Newell ar ergyd, mi oedd Rosgro i fewn amdani ar yr ochr gos yma, mi oedd Venables yn y canol, mae hwnna wedi cymryd gwiriad, mae wedi mynd allan am Gei Connah. Ie, mae hwn yn lond llawn, dydi Iwan, Newell yn yr ymosod. Yndi tad, mae chwaraewr debyg i Jack Kenny, rhedeg Sianeli, cryd dal y bêl i fyny, gweithgar, felly, ia, mi geith Bala gyfla. Mendes ar Gei Connah, mae'n rhydd yn y cwrt, mi oedd Venables yna ceisio i gosod ti i Rosgro nath o Williams yn cael ei lorio gan Smith ar wanta. Harrington ar i gwari, Ross White i fewn at Newell unwaith eto Dave Edwards. Yn tacluso mi oedd Nathan Pete wedi aros i fyny. Mae Pete dal yna ar ymyl y cwrt Cosby hefo Newell wanta. Naim Arsan ar hidlath o droed chwith hawdd yn y diwedd i Andy Firth. Ie, be fydd yn ddifyr efo'r gol gynta, gol gynnar yna. I'r gêm agor fyny, o ran neutral, so wedyn ti balans gorau'n gynnar dwi'n meddwl, oherwydd Cei Connah ydy'r tîm, os maen nhw'n cael un ar y blaen, yn aml iawn, maen nhw'n gwybod sut i gadw siap, sut i fod yn drefnus, sut i beidio taflu gormod o ddyn nhw'n ymlaen yn chwilio yn obeithiol am yr ail gol. Felly gown ni weld os fydd Bala'n gallu dod i fyny efo, wel, atab yn ddigon sydyn cyn iddyn nhw setlo Cei Connah. Rosgro. Venables. A Ross White. Rosgro wedi parhau ar hediad. Mae hwnna'n cael ei gwarchod o Harrington yn gwneud camgymeriad. Ond ta Rosgro cyfle i gael ei greisiad i fewn. Mi oedd angen y cliriad gan Ben Nash. Franklin, sgoriwr y gol, wedi munud. Munud gynta. Franklin yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Josh Williams. Kenny yn mynd ar rediad y bear yn y gornal at Kenny! O, gafodd ei lorio gan Ramsey, be di'r penderfyniad gan y dyfarnwr? Mae o'n edrych ar y dyfarnwr cynorthwyol. Bryn, mae gennym ni ongl dda hwnna. A efallai bod yn llygyd un nhw'n hwyllio, dwi'n meddwl bod o'n cael y bêl. Da ni'n gweld Kenny'n dod rwan, fod i'r dyn sy'n cael y bêl. Ydy Ramsey wedyn yn cael blaen i fus arni? Dwi'n meddwl fod o, fydd ongl well. Da ni'n gweld Kenny'n cael y bêl, mae hwnna'n gico'r smotyn. Iwan, bendant. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl bod y ffordd mae'r bêl di mynd o blaid Alex Ramsey oherwydd bod o'n edrych fel bod wedi cael ei law ato, ond dwi'n meddwl bod yna gyffwrdd hwnna'n penalty. Hynna'n penalty. Dwi'n meddwl bod o'n syrthio, dim bod o'n deifio, mae o'n disgwyl y cyffyrddiad. Ydy o'n dechrau syrthio cyn y cyffyrddiad? Dwi'n mynd siŵr, ond ddylia bod hwnna'n gico'r smotyn. Wel. Dihangfa i'r Bala. Williams ar Gei Connah at y postyn gosa. Cyfle i Edwards i chlirio hi. Tempo da ar ddechrau'r gêm Iwan. Oes tad, ddau dîm i weld yn mynd amdani. Y ddau dîm i weld wedi setlo blaw y gol, ond ia, mae Jack Kenny'n berig lawr y Sianeli yma. Yndi. Williams
Mae o wedi bod yn fywiog yma. Mae Franklin unwaith eto. Franklin yn cael ei lorio. Venables oedd yn ei chanol ei. Wel, am gêm. A dyna mae'r gol gynnar na wneud mi oedd hi'n drosedd. Fi Venables yn ffodus i beidio cael cerdyn melyn yn fama. Traed cyflym gan Franklin. Doth o mlaen fel eilydd yn y rownd derfynol Cwpan Nathaniel. Oedd o'n siomedig iawn yn y marn ni. Dim ymateb, dim argraff ar y gêm. Ond yn barod yn y gêm yma, ti'n gweld y traed cyflym. Venables just, wel, oedd o'n mynd am y bêl dwi'n meddwl. Oedd just chydig bach yn ar y deg. Mae gemau rhwng y tîm yma wedi bod yn geidwadol iawn gydol y tymor. Mae hon... A tanllyd. Oedd yn union yn dyn a tanllyd. Mae hon yn gêm a hanner. Pwy sydd dros hon? Mae John Disney. Disney sydd yn sefyll drosti hi. Falla bod hi'n dwtch yn rhy agos i fynd dros y mur amddiffyn. Mae pawb yn ôl. Mae Rosgro yn cael ei alw nôl i gynorthwyo hefo'r amddiffyn, felly pawb yn ôl i'r Bala wan, a Josh Williams. Mae John Disney yna, a mae Josh Williams. Mae Williams yn ffefryn o bosib yn fan hyn, a llo dyblu mantais Cei Connah. Williams i Gei Connah. O, mi nath y mur i waith yn ôl i fewn gan Horan. A mi o'na gam sefyll yn y fan yna. Ie, so nhw'n cael barn Iwan yn fama, herwydd neb yn cysgu o dan y wal. Draft excluder ddim yna. O'r pellter yma, da ni fel arfer yn ei weld o. Fydd Williams yn siomedig heb cael ei drost o wal, ond pan bo na ddim draft excluder, Iwan? Mae gen ti boint, oherwydd mae'n dechneg anodd i gael y bel i fyny a lawr o pa mor agos oedd Josh Williams yn fanna, felly swn i'n meddwl sa rhywun yn dieddol i fynd o dan y wal, felly, Bala di cael get away efo beth yn fanna, swn i'n dweud. Franklin sydd ar gôl o fewn y funud gyntaf. Feddylia, da ni'n meddwl yn y fan hyn yn y pwynt sylwebu, y dylia Cei Connah fod wedi cael cic o'r smotyn. Mi nath y mur i waith yn y fan yna. Smith. Dyma Arsan. Nôl at Tony Kay. Tony Kay bellach yn 20 oed. George Horan yn 41 oed. Profiad, Iwan. Ia, profiad mawr, profiad enfawr, yn enwedig efo byd oedd Ows ynglyn â Cei Connah mynd un ar y blaen, efo George yn y cefn ag Andy Firth di cadw 14 llechan lan tymor yma'n barod, felly tasg anodd neu enfawr o blaen Bala. O'n i di syni mond 500 oedd wedi cael i fod yn onest, yn teimlo bod wedi chwarae 1,500. Ond dal rhy mor effeithiol. Yndi, dal rhy mor effeithiol chwarae teg. Mendes. Dave Edwards mewn safle ymosodol. Bel i'r canol yn edrych am Newell. Nôl allan at Edwards gen o le i ganfod Mendes, traed cyflym. Alla gael y croesio di fewn, ond cael ei gwarchod allan gan Callum Morris. Penderfyniad gan Mr Petch, nad oedd hi'n geico'r smotydd o gia. Ie, gawn ni weld unwaith eto. Gwaith da gan Williams. Mae'r pwysa ar y bas yn berffaith. Mae Kenny yn cyrraedd y bel yn cael y cyffyrddiad. Dwi'n meddwl bod yn geico'r smotyn. A dwi'n cytuno. Ti'n gweld yma, mae Kenny'n ei chyrraedd i. Gynta, mae'n geico'r smotyn. Dos a ddim cwestiwn. Ond does na ddim VAR, hogia. Bysa VAR di roi ti, Iwan? Bysa, dwi'n meddwl. Bysa. Mae Jack yn cael y cyffyrddiad cyntaf ar y bel. Mae Alex bach yn fler yn cymitio hyn teg ati, lle, ond mae'n penalty. 100%. Jack Kenny, ti'n nabod o dda iawn. Chwaraewr gonas, swn i fel, yndi? Yndi tad, yndi gweithgar. I trio arwyddo fo cwpl weithiau. Mae di bod efo Neil Gibson wan am ambell i flwyddyn. I chwarae yn erbyn o dwi'n i'n faint o weithiau hefyd. Just llon llaw, bob gêm llon llaw. Cei Connah falch o'i gael o hyn efo Mike Wilde allan gyda salwch gyda llaw. Mike Wilde. Yna chi. Tro dwytha enillodd Cei Connah Cwpan Cymru fodd yr rheolwr Andy Morrison a James Owen wrthi am Mila. Ben Nash. White yn ei gwylio hi yn yr holl ffordd.
Pwdi hwnna i wan. Hen Lee Fowler. Mae di ffonio fi tua 15 o weithiau'n barod enw yma. Ac yna, da chi'n ymwybod bod o Lee Fowler ydi rheolwr y Flint ac is-rheolwr y Flint. Un Iwan Williams. Pass lac yn y fan yna gan Ramsey. Franklin. Mae o ar dan hyn yma, Franklin. Franklin allan mynd heibio i Dave Edwards. Ryan Harrington. Mae yna 3 yn y canol. Os all Harrington gael y croesiad i fewn, mae'n llwyddo i wneud hynny gyfeiriad. Kenny cam sefyll, Mr Petch yn caniatáu'r chwarae. Barhau wan, Talasana Mendes. Venables efo fo. Mae Newell allan ar yr ochr gosa mae'n cael ei figilio gan Ben Nash. Newell yn ôl at Mendes. Mi oedd presenoldeb, mi oedd Nash. Mi oedd Harrington yna yn ddigon i glirio'r peryg. Edwards, Bala ar frys. White. Allo gael y creisiad i mewn llwyddo i wneud at y postyn gosag Nash ar cliriad. Pete. Nash. Williams. Cwbl o gresiadau wedi dod i fewn i'r cwrt gan Bala rwan. Dwi'n meddwl, ers cyfnod Andy Morrison, mae tîm y dyn yma yn amddiffyn i Cwrt Cosby mor dda. Os ti'n roed y cresiadau a dyn nhw'n berffaith tuag at y postyn agosa neu yn yr awyr, dim problem o gwbl. Drwy nos, wneud Cei Connah ddelio efo bob un o'n nhw. Mae rhaid fod chydig bach yn fwy clyfar. Dyna, dwi'n meddwl, y safleoedd croesi, jyst tynnu'r bêl yn ôl pan mae'r adeg yn gywir. Dyna all arwen at lwyddiant i Bala. Mendes, mi nath o'n dda. At Venables, Ross White. Mae yna 3-4 yn y canol. Mi oedd Rosgro yna. Hwna'n grisiad da hefyd yn doedd. Rosgro fel bob, asgellwr da. Tuag at y postyn pell yna'n gwneud yn siŵr bod ym ond safle i geisio sgorio os mae yna chydig bach gormod o bwysau ar y croesiad. Ryan Van Valentine ac Steve Fisher ydi tîm rheoli y Bala heno yma. Dipyn tawelach am hwnnw Iwan ac tasa Colin i lawr yna. Hynny'n enwedig ar ôl mynd gol i lawr mor fi yna hyn. Dwi'n siŵr fod Colin yn cicio set i blaen iddo fo yn y stand yna rwan. Yndi. Mae o'n yr eisteddau, di o ddim yn cael cyfathrebu mewn unrhyw ffordd. Swn i'n bod hynny'n goblin anodd iddo fod yn dawal gydol y gêm, dri. Arsan! Croesiad oedd hwnna i gyfeiriad Venables. Nath yna, os oedd yr rheolwr yn yr eisteddle, oedd hwnna'n broblem pan o ti'n chwarae? Ti'n gwybod beth, yr un oedd yn yr eisteddle fwyaf, Terry Butcher, oedd yn gweiddi ag ysgrechian gymaint, oedd yn cael ei banio drwy'r amser. Oedd yn neis i'n nghlistio fi gael rest bach weithiau. Harrington. Fi ath i drwy goesa Jack Kenny sydd drwy'r at Alex Ramsey. Ramsey mynd â frys ar y Bala. Newell. Disney. Cliriad gan Roberts. Trwad yn ôl at Alex Ramsey. Brawd Alex Ramsey, Iwan? Eric, di cael ei benodi nis hyfforddwr efo Cymru wrthos yma? Do, hann i digon lwcus i wneud trwydded pro efo Eric, felly nabod o'n iawn. Rheolwr, hyfforddwr really clir, really da, profiad da, a negas da i'r wlad, really. Alex Ramsey. Di cael mab wrthos yma. Swn i fel efo Cymru Ec yn chwarae mewn rhyw bythefnos rwan, fydd Alex Ramsey, swn i feddwl bydd yn un o'r gol geidwaid geith i ddewis? Bydd, swn i ddeud, fod yr rhif un tro dwytha. Mae di bod reit cyson, swn i ddeud, tymor yma hefyd. Felly, dwi'n meddwl fydd o'n heiddi cael ei alw fyny eto. Honno yn Altrincham gyda llaw ar yr unfed ar hugian. Gêm yn gallwch chi weld yma hefo ni ar sgorio gyda llaw. Horan i fyny hefo Rosgro. Dwi'n iawn chwaraewr y Bala, dath i nôl Mr Petch. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae gol. Harry Franklin wedi munud o fewn y funud gynta. Gwaith da gan Jack Kenny lawr yr yslys dde. Gyna
Josh Williams yn ei chanol i hefyd, cyn i Franklin, wel, ffomethu ydy dy gwir. Harrington. Williams. Marsan o pas lac gan ei Marsan at Callum Morris yn ei gosod ti. Dod i lwybr ac i rediad Ryan Harrington. Ras wrth efo Lasana Mendes. Franklin yn ôl at Harrington, symudiad da. Mi oedd rhaid i Ramsey. Ond mi oedd rhaid i fod yn effro'r i bostyn gosa. Ie, yn gwaith da lawr yr asgau chwith gan Cei Connah fanna. Falla, dyma'r un peth pan mae gen ti cefnwr yn y safle cefnwr chwith efo troed gryfa, droed dde, croesiadau falla chydig bach llai o safon arnyn nhw, ond cyfuniad gwych yn fanna. Harrington yn gwthio Mendes yn ôl, gwneud iddo am ddiffyn yn lle bod o'n dalanwadu'r gêm yn ymosodol. Fi ddeud Iwan, nes i wneud y gêm rhwng Cei Connah a'r Bala yn Stadiwm Glannau Dyfrdwy rhyw bythefnos yn ôl, ar Gae go iawn, ar Gae gwair. Yn ydi, wrth gwrs mae Cei Connah wedi chwarae i gema yma o tymor nesaf ymlaen yn tydyn. Yndi. Mae cae o'r math yma yn siwtio nhw'n well o be wela i ar safon i gêm nhw heno yma. Williams ar ergyd gyda'r llaw. Ia, yndi tad, Bryn, pwynt da. Ond dwi'n meddwl bod o'n siwtio'r rheolwr Neil Gibson yn fwy na be oedd o'n siwtio Andy Morrison. Felly dyna be mae'r sgyrsia di bod amdan yn yr wsnosa dwytha fod Neil isio chwarae dipyn bach mwy o ffwtbol, chwarae allan o'r cefn, mynd trwy'r llinellau, lle. Ac i ni fel Flint, lle mae'n dod â fwy o arian, i ni sydd rili angen yr arian efo'r cyllid. Felly, no-brainer fel maen nhw'n dweud i'r ddau glwb. Ie. Ac un clwb yn llai tymor nesaf yn yr uwch gyngrau Rwain na fydd yn chwarae ar Gae go iawn. Fydd Cynarfon yn bydd. Cynarfon? Dwi'n arall? Pwlffordd y Cynarfon. Ni'n fath ar hen ddyddiau, Bryn, ydi. Game's gone, fel maen nhw'n dweud. Ie. Cei gwair mwdlu, da. Ie, Ond ti'n gweld, mae'r safon, fel ti'n sôn, Bryn, mae'r safon o ran gêm, Cei Connah, mae'n 6-7 pas rwan, sa'n ni'n gweld hynna ar eu cae nhw, gan i bod nhw'n glyfar, sa'n nhw'n wirion i chwarae'r math yma pêl-droed, felly o ran codi safon y gyngrair, gweld pêl-droed, chydig bach yn fwy deniadol, mae o'n gweithio, dydi? Falle, ydy carfan Cei Connah Iwan yn gweddu fwy, da ni'n ei weld o heno, mae'r safon y gêm heno 10 gwaith gwell na be welis i yn Stadiwm Glannau Dyfrdwy bythefnos yn ôl, a falle bod cae o'r math yma'n sawtio chwaraewyr Cei Connah. Yndi. Dwi wedi dod i fyny'n erbyn Neil Gibson dros y blynyddoedd, a mae o'n un sy'n licio chwarae pêl-droed yn hytrach na mynd o'r cefn i'r tu blaen yn syth, lle. Felly, dwi'n siŵr os geith Neil Gibson i'r ha, neith o recrwtio chwaraewyr, neith siwtio'r math yma chwarae wedyn gan fod nhw'n dod yma i chwarae ar y 4G ma tymor nesa. Smith. Mendes. Dave Edwards. Fi wedi clywed Dave Edwards yn dweud mae Cwpan Nathaniel oedd y gwpan gyntaf erioed y fennill yn ei yrfa, ynddo. Cei. At Ross White. Wrth gwrs mae profiad Bala. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n gallu curo Cei Connah yn y gwpan. Fydd hwnna'n nghefn i meddwl yn bydd. Mae di ennill petheri hefyd, mae di ennill dyrchafed i'r Premier League a bethau, felly chwarae teg am yrfa, ynddo. Ond be oedd yn braf oedd gweld be oedd hynna'n ei olygu iddo fo. Mae'n deud lot am Dave Edwards, dwi'n meddwl. Rosgro ar wybo, na'n bas dda i lwybr Rosgro at Newell. Newell yn ceisio i gosod ti, ond yn gosod ti yn syth i ddwylo diogel Andy Firth. Cyfle gora'r Bala o'r hanner cyntaf. Ia, pêl wych gan Anthony Kay, lawr y sianel i Adam Rosgro. Pas da ar draws y bocs ac disgwyl chydig bach mwy gyn George Newell, ond ia, cyfle da iddyn nhw. Ie, da ni'n gweld gwaith da gan Rosgro hefyd, sydd yn gallu bod dros y blynyddoedd, efallai chydig bach y blinkers ymlaen. Sa'i ben o lawr, a sa moch gyda fo beth o'i gwmpas o. Ond dyna oedd yr opsiwn o'r fanna. Tynnu'r bel yn ôl, Newell mewn safle da, fel ti'n deud, Iwan. Just dim cweith digon o nerth arni. Nath o drio bod yn glyfer efo tu fewn i droed yn do. Smith. Cael ei lorio gan Josh Williams. Bydd i'r Bala.
Mae'n cofiwch bydd sgorio Nos Lyn yn dangos uchafbwyntiau. Rownd gynderfynol y Cwpan Abertawe yn erbyn Met yn y brif adran. A golwg ar y ddau geffyl blaen yn yr ail adran. Bai Colwyn yn y gogledd a'r Bari yn y de. Esbydderec am 10 o'r gloch a Malcolm Allen hefyd yn dangos yn y dewis dylwn i ddeud gol y mis. Ramsey. Drwodd y naill golwr, drwodd i'r llall. Fydd hynna'n rhwystredig yn byd Iwan. Yndi. I chwaraewyr y Bala. O, yndi, siwr. Pêl rhy syth, pêl lawr gwddwr y golgeidwad fel ma'n petai lle, ac efo'r ffôm ag yn Andy Firth ar y funud, just pêl rhy hawdd iddo gasglu. Harrington fel tackle bler gan Nathan Pete. Oedd hi yn fler, ond cyn hynna, dwi'n meddwl Ross White y cefnwr deg, mor ar y deg, Harrington yn gwibio heibio, llawer rhy hawdd, Pete yn dod ar draws yn ceisio helpu partner bron a bod. Ti'n gweld y fam a Harrington, ddylia o gael ei stopio cyn hynna, mae rai fi ddeud. Disgwyl dim byd llai gan Pete. O'n i'n mynd i ddeinio'r un peth o. Chwaraewr di-gyfaddawd, dwi'n meddwl, ydy'r disgrifiad o Nathan Pete. Williams, gadael hi i John Disney. Callum Morris yn dod yn agos yn denu Dave Edwards allan. Creu chi bach mwy o le ar ymyl y cwrt. Horan gafodd ei beniad i fewn yn fan yna. A Mendes yn ei chyrraedd i cyn Harrington. Rosgro. Edwards bron ei chyrraedd i. Bradley. Dyna di'r tro cyntaf. Dwi wedi enwi Callum Bradley wan, a da ni hanner ffordd union drwy'r hanner cyntaf. Dwi wedi bod yn dawel iawn i dyma. Yndi, mae'n dawel, ond mae o'n weithgar. Mae'n mynd o gwmpas i waith yn ddistaw, yn effeithiol. Mae'n rhoi di gorff o gwmpas, mae'n cael y bel i lawr a chwara. A dwi wedi licio Callum Bradley ar sydd o fod yn Flint tymor dwytha. Ie. Siomedig i golli fo i Gei Connah? Oedd o'n rili siomedig, achos oedd rhaid ni adeiladu garfan newydd, mond Danny Harrison ag Mark Cadwaladr, dwi'n meddwl gynnu ni di arwyddo, felly, siomedig i golli lot yn mynd yn wnast. Rosgro. Anlwcus. Anlwcus iawn ceisio canfod Naim Arsan. Owain hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf, mi fydd Neil Gibson yn fwy na bodlon efo pethau fel maen nhw. Bydd o'n hapus iawn, a fydd hwn dim. Bydd o'n oer, ac yn amlwg mae'n gorau aros yn ei hwd. Diolch yn cael gweiddi a sgrechian fel da ni wedi arfer glywed. Ond be mae Cei Connah yn gwneud mor dda, da ni wedi sôn bod nhw'n dîm da unwaith maen nhw'n cael eu hunan ar y blaen, ydy maen nhw'n mor weithgar. Sôn am Bradley fanna. Y gwaith mae'n gwneud pan di o ddim mewn meddiant i ennill y bel yn ôl. Disney newydd wneud union y fath yn erbyn Rosgro. Maen nhw'n weithgar ar draws y cae. Bala sy'n pwyso. Venables. A ras mae Dave Edwards. Ysgyn dal Sana Mendes. Venables. A Ross White a Mendes allan nhw greu cyflen fan hyn. Allo gael ei greisio, allo gael ergyd i fewn. Ceisio creu lle ar y droed, chwith oedd o! O, mi oedd angen y cyffyrddiad gan Ben Nash. Mae yna unwaith eto i Rosgro, oedd hi'n codi o'r eiliad, oedd o'n gadael i droed. Dros y traws, kick goal i Gei Connah. Ie, gret gan Mendes, chwarae teg iddo fo. Ergyd siomedig gan Rosgro yn y pen draw, ond Mendes, yr eiliad nath o droi a gwynebu'r amddiffynwr. Oedd o'n gwybod, dwi'n mewn busnes yma, fydd yn siomedig efo'r ergyd. Gol Harry Franklin sydd yn gwahanu y tîm arwan ta Kenny. Kenny cael ei wthio o'r neillu gan Pete, a dyma Ross White yn gwahodd niwl ar ei gwari, ond Ben Nash, yn arall o gyn chwaraewyr o Flint, cadarn yn y cefn. Ie tad, partner da i George Horan yn ddiweddar, wel, ac yn gyson drwy'r tymor. Dechrau datblygu i fod yn un o centre-back sgora'r gyngrau rwan. A fo gafodd y cyffyrddiad yn fan yna. Mendes unwaith eto'r bel i fewn yr ergyd gan Rosgro. Mae Venables i fewn amdani hi, a fo gafodd y cyffyrddiad ola. Cyfle arall i'r Bala. Ie, cyfle gorau i'r Bala hyd yn hyn. A fel ni'n sôn yn gynharach, tynnu'r bel yn ôl. Mi wneud Cei Connah ddelio efo'r croesiadau, dim problem, mae rhaid bod yn glyfar. A tro yma, mae'r symudiad yn dda yn y cwrt Cosby i greu y lle, a mae'r gwaith gan hwn sydd mae di dod yn fyw yn y munudau dwytha. Tynnu'r bel yn ôl yn wych. Sa'n am llawer mwy, fydd Rosgro siomedig nad ydy wedi sgorio, mae di taro'r targed, digon o nerth arni.
Waith da gan ffyrdd eto yn y gol. Ond mae'n gêm gwpan go iawn. Rhaid mi ddweud, un o'r gemau gorau, un o'r hanner i cyntaf gorau, dwi wedi gweld y tymor hwn. Ia, cytuno. Un o'r gemau gorau rhwng y ddau glwb, swn i ddweud. Ond ia, pwynt da gen Ows, Lasa Mendes yn dechrau dod i fewn i'r gêm wan. Dwi'n meddwl bod o'n un o'r prif greuwyr y goliau y gyngrair, dydy, 13, dwi'n meddwl. Ond ia, sgil da, a mae Bala'n dechrau codi fewn iddi. Mae gen Owain Tudur Jones. Botted o chips y fan hyn. Di chdi gath o? Ia, di dwi'n rei fi, mae'n o bryn. Mab y cadeirydd, di dod yn nhw draw i fi'n special, a mae Ows yn bita nhw. Na i gario ymlaen i sylwebu, mwynhewch chi'r chips, ogia. Jack Kenny wedi cael cerdyn melyn. Tra o'n i'n rwglan am chips, am gwyno. Venables. Harrington. Oedd o'n gwybod lle oedd y bêl y fan yna, ac mi ath i drwad. A da chi rhyw deimlo, rhyw synhwyro, Owain, mae'n rhaid, mae'r Bala yn cael cyfnod dan fan hyn. Mae'n rhaid iddyn nhw gael gol i gael rhywbeth allan o'n ni. Ie, hwn ydy'r cyfnod, de. A chwarae teg, maen nhw di ymateb yn da, mae wedi cymryd chydig bach o amser i dyfu fewn i'r gêm, ac i achosi problema i Cei Connah. Maen nhw'n bendant di gwneud hynna yn y munudau dwytha yma. Os yna rhyw newid tactigol wedi bod yn fan hyn gan Steve Fisher a Ryan Valentine i fan? Na, dwi'n meddwl, dwi jyst yn meddwl bod Bala di dechrau dod i arfer efo'r diamond gyn y nomadiad yn ganol cae. Maen nhw wedi dechrau gweithio fo allan ac yn dechrau cael y bel lawr yr esgu. Firth, dan bwysig gan George Newell. Cyriad da gan y golwr. Arsan, yn peniad David. Oedd, am ddiffyn da. Da iawn gan Arsan chwarae teg. Mae Rosgro a Mendes di newid ochra jyst am eiliad. Sa'n yn syni fi, os mae hynna'n hir dymor o ran y gêm, oherwydd Mendes newydd dechrau cael llwyddiant lawr yr ochr dde yma, ond efallai bod nhw'n teimlo bod Rosgro yn gallu bod yn allweddol. Efallai bod nhw'n synhwyro bod yna rhywbeth yn amddiffynol. Rhwng Nash ac Harrington fydd Rosgro yn gallu cymryd mantais rwan. Mae'r pendil yn mynd teg at y Bala, Iwan, swn i'n deud, ydy? Yndi, cytuno. Maen nhw'n tyfu fewn i'r gêm rwan. Trio cael Lasa Mendes ar y bel, a dwi'n meddwl, rheswm pa mae Colin di roed o allan o fan yna, Steve Fisher, ydy Lasa ddod i fewn o'r chwith ar ei droed dde, ac i drio cael shots off ar y goli. Dyma dair gêm ola rhwng y ddau dîm. Hwn di'r pumed tro maen nhw'n cyfarfod y tymor hwn gyda llaw. Mae'r dair gêm ola wedi bod yn gyfartal. Cresio di fewn i'r ganol. Nash. Hynna'n meddiannol yn y cwrt Cosby. Franklin. Just yn ystwng yr ysgwydd na, ond na i Marsan wedi gweld y peryg. Ie, amddiffyn da unwaith eto gan Arsan o fanna. Mae o'n amddiffynwr da mewn sefyllfa un yn erbyn un. Hyd yn oed os mae rhywun yn mynd heibio fo, mae o'n dyfod barhau, mae o'n gwneud yn siŵr fod o dal i fynd, gwrdd i o, beth i gweithio yma. Venables. Nash unwaith eto. Mae Venables yn chwarae'n chydig bach yn uwch eto. Wrth gwrs, mae o wedi bod chydig bach fwy ganol cae ac yn gallu ymuno fo'r ymosod, ond mae o'n agosach at Newell rwan. Rhediad da gan Bradley. At Kenny. Mae Kenny yn neud argraff Iwan i lawr yr ochr ddena. Mae rhywun yn meddwl mwy am Jack Kenny fatha rhyw target man, ond yn sicr mae berig o i lawr yr ystlys fancw di bod yn amlwg. Yndi tad, ond dwi'n meddwl bod nhw'n targedu daldra fo'n erbyn Naim hefyd. Felly ella fod nhw'n dacdag gen Neil Gibson i roed peli lawr yr asgell na llefyd toldra Jack yn ennill y peli. Trai da gan Bradley. Oesiad ac angen taldra Jack Kenny yn y cwrt, ond dros White. Wel, cic gornel rad iawn y fan Owain. Oedd, mae'n un anodd i White. Yn amlwg, siap i gorffod ddim cweit yn ymwybodol beth sy'n tu ôl iddo fo. Dwi'n gweld traed bach hyfryd gan Bradley yn fama. Nutmeg bach wedyn, dwi'n meddwl. Mae'n gan i Gymru heno, wrth gwrs, mae gennym ni ddrymiwr ar bin gwastraff gardd di hwnna, dwi'n meddwl, ynddi. Mae di dod ar binnau efo fod, dwi'n meddwl, bwt y car. Josh Williams a'r gig gornel unddof, nod oedd hwnna ddim yn beniad amddiffynol da, gwbl mae'n cyfle fan hyn i Gei Connah. Mae'n cael ei chlirio gan White, ond y peniad amddiffynol symol y fanna yn rhoi y pwysa yn ôl ar amddiffyn y Bala. Be mae di roi penalty? Dwi'n siŵr os mae di roi na, dwi'n meddwl. Cic rydd.
Ond os mae am y drosedd mae di roed, dwi'n anghytuno, oherwydd dwi'n meddwl bod yna rhywun yn mynd lawr am beniad, bod nhw rhyw hanner llathan o'r ddeiar, gwn i weld yn fama rwan. Ti'n mynd am bloc gwych yn fama, a'r nesa rwan y matab. Sori, di hwnna'n mynd i cryf, na di, os ti'n trio penio'r bel, uchder dy ben glim, wel dy fai di, dio. Ni jyst yn gweld, am bloc i ddechrau, maen nhw'n stryglo i glirio, ond Pete, disgwyl dim byd llai, dyna'i gryfder o. A dos o ddim trosedd yna. Os rhywbeth oedd Newell yn cicio pen Pete o fyna. Drop. Ie. Be yn cael ei chlirio gan Pete. Wel, yn yw gyfnod digon od yn dweud. Sgyn am syniad beth i gwybod yma. Honest, am un a chwaith. Awn ni adra boes gyda ni'n syniad. Ceriwch chi mlaen i fitach chips o ge. Na, wel, Mendes. Na chi bas gweld Franklin bron am anteisio. Mi oedd rhaid i Pete dwtio ac Arsan yn clirio ac ar ôl cyfnod o ruchafiaeth gan y Bala, ond yn nid o nerfus iawn yn fanna. Pete yn gwneud y dda iawn, chwarae teg iddo fo. Mae'r teip yn y sefyllfa yma. Sa'r bel a'r dyn ddim yn mynd heibio, felly mae angen gwneud yn siŵr fod y matab yn ddigon sydyn yn gynt na Franklin, dyna'n union mae'n wneud. Mae'n dan chydig bach o bwysau ar hyn o bryd. Daniel Roberts sydd ar tafliad hir. Bel i gyfeiriad o Ben Asiodd yna. Mae'n ôl at Roberts. Mendes di'r amddiffynwr. Un uchel i'r ei prawf ar amddiffyn y Bala. Ac Kieran Smith. Fel am mynydd o gliriad i ildio'r tafliad. Mae rwsyd ni gilydd, mae yna 32 munud wedi hedfan heibio Iwan. Oes, mae wedi hedfan fyd, dwi'n meddwl bod Bala yn bach yn rwystredig rwan yn creu problemau hunan lle. Ond eto Pete yn cadar yn y cefn. Josh Williams. Mae Harrington ar gael. Alla fynd heibio i White, ond cadw'r bel ar dir y chwarae. Ydy o'n cael ei lorio yn y fan yna. Wel, na cic gol ydy'r penderfyniad, ond unwaith eto penderfyniad dadleuol. Mae'n gorau fod yn cic o'r Nel Siawns. Anodd iawn deud. Mae eisiau mwy o gamerau, mae eisiau ongla gwahanol diweddol yn does. Josh Williams, John Disney. Franklin ar gôl o fewn y funud gynta. Hynny wedyn yn golygu bod hi'n gêm agored gystadleuol iawn rhwng dau dîm sydd yn gyfarwydd iawn efo'i gilydd yn y gefle fan hyn i Newell. Horan oedd yna. Smith. Ceisio i gosod ti nath o. Falle dylws o'n wet o, di ysdi reid i droed trwyddi hi. Digon cyffyrddus i'r dyn yma yn y diwedd yn doedd. A ti jyst yn gweld am y tro cyntaf Cei Connah'n llac mewn meddiant. A'r Bala jyst yn meddwl, mae yna gyfle eiraidd yn mynd i ddod yma. A horan oedd o de. Yn gorau amser i'r dacl na a mi nath o. Tacl berffaith jyst tu allan i'r cwrt gosbi. Cei. Bel etos na. Nodweddiadol o Tony Cei. At Ross White. Rosgro. Wedi aros allan ar yr ystlys dde yma. Ys cyfnewid efo Losana Mendes yn ôl at Rosgro. Harrington. Mi amserodd o'r dacl yna. Berffaith. At Kenny. Disney. Ond disgwyl am yr heidiad gan Kenny. Mae'n tasgu'n ffodus at Franklin. Cadw'r meddiant dan bwysa. Franklin yn dal i fynd. Franklin! Mae'n disgyn i Josh Williams. Williams yn ei gosod i John Disney. Ceisio ei chrymanu hi oedd. Oedden ni reid tu ôl iddo fo. A fi'n gallu gweld yn syth binna dyna ddo'n trio Iwan. Wel, dwi'n meddwl na chwaraewyr fel ydy John Disney. Na ni'n disgwyl o pasio'r bel ar draws yn ôl i Josh Williams. Ond, ergyd gwael. Cofiwch clwb rygbi. Dim gêm a 6 glad y penwythnos yma, ond 2 gêm rygbi ar anbarthol i chi fori ar Estorec. Y Gweilch yn erbyn Benetton yn fyw am 5. A'r Dreigia yn erbyn Connah yn fyw am hanner awr 7. Da ni mewn i'r 10 munud ola o'r hanner cynta. Rownd gynderfynol gynta. Cwpan Cymru.
Bala ar ei holi o gol i ddim yma ar Gae y Castell yn y Fflint. Gêm arall fory'r bar Cwain Dew gyda llaw yng Nghaerfyrddin rhwng y Seintiau Newydd a Pen-y-bont. Ail chwarae rhwng derfynol y tymor dwytha. Cofiwch, mi fydd hi yn fyw hefyd ar S4C fory. Darllediad yn cychwyn am hanner awr wedi deuddag o Anta Smith at Venables. Mae Mendes i'r chwith ohono fo. Mae Naim Arsan bob tro a'r wyb i lawr yr ochr bella. Felly gosod tîm berffaith i Mendes. Oedd Mendes yn cam sefyll nagwydd. Mae'n ôl allan at Kieran Smith. Smith at Dave Edwards! O, i chremanu hi. A doedd honna ddim yn bell. Doedd ddim yn edrych yn bell gan Dave Edwards. Oedd hi'n agos Bryn, ti'n llygad y le yma na. Gei Connah, chydig bach yn llac yn meddiant yn ganol cae. Symudiad yn gweithio, Kieran Smith yn penderfynu gyffyrddio cyntaf o ddim digon da, felly pas. Ond ti'n gwybod be, weithiau ti jyst sbio ar y gol geidwad ffyrdd, oedd o'n gyffyrddus. Dwi'n gwybod oedd yn iddi exeitio, doedd o ddim. Oedd o'n meddwl, os ma'n ar y targed, dwi'n gwybod lle mae'r gol, dwi'n gwybod lle mae'r postyn, di o'n ddim yn taro'r targed. Gwell gan Bala, de. Dyna maen nhw angen. Maen nhw angen rhoi Cei Connah dan bwysau. Peidio jyst gorffwys rwan. Mae hwn yn gyfnod pwysig rhwng rwan a hanner amser. Os da chi'n ildio'r ail, mae bronion drosodd yn ebyn tîm Cei Connah. Y ffordd maen nhw'n chwarae heno yma. Callum Morris. Yn gwahodd Harry Franklin ar ei holi. Sgoriwr y gol. Fewch os ydy hi yn gorffen yn gyfartal os gaeth fy Bala gol. Fydd na ddim amser ychwanegol. Fyddwn ni'n mynd yn syth i gicia o'r smotyn. Ar hyn o bryd fyddwn ni ddim. Rosgro. Venables o'i flaen. Mae Newell yn galw amdani hi. Nat Edwards. Bracli ar i waro yn syth. Dyma Ross White ar croesiad a'r teniad am ddiffynol mond at Dave Edwards. Mae unwaith eto i Losana Mendes. Allo greu lle yn ergyd Mendes! Williams ar cyfle i'w chlirio hi i Gei Connah. Williams, disgwyl am y cymorth gan Harry Franklin. Dim ond Kenny sydd o'i flaen. No, 6 ochoreuwyr y Bala yn ôl. Dyna pan bod Callum Morris yn troi yn ôl at sicrwydd am ddiffynol Ryan Harrington. Ag i slofi'r tempo fe, dwi'n meddwl, Bryn, mae'n ffyrnig ofnadwy dydi. Cystal gêm fel dwi wedi deud Iwan, a dwi wedi gweld y tymor yma. Rhwng tîman uwch gyngrau'r Cymru. Smith. Venables jyst yn gosod i gyfeiriad George Newell. Harrington. White. Morris. Cyffyrddiad trwm Dave Edwards. Rosgro. Cyffyrddiad hyfryd at White. Mae hwnna wedi mynd syth drwad am gegol. Mae'n aros yn y Bala dim Cei Connah 1. Ie, yn lwcus gan White yma no. O'n i jyst yn teimlodd pwysau'r bas teg at White. Bron yn arwain ato fo i gymryd cyffyrddiad positif. Yn lle croesi efo'r cyffyrddiad cyntaf na, jyst cario'r bel. Oedd o mewn sefyllfa lle oedd o ochr gywir i'r gol o'r amddiffynwr. Felly, un cyffyrddiad a wedyn ti'n gorfodi'r amddiffynwr i benderfynu. Dwi'n gadael iddo fe fynd, neu falle fydda'n ildio cic o'r smotyn os mae'n cyrraedd y cwrt. Bach yn siomedig efo Mendes yma na ddo, o'n i'n disgwyl safon dod rownd y cefn gan o'n i'n meddwl bod ti'n bel weddol da fewn i'r bocs yn diwadd lle. Ac ysau at y 5 munud ola. Gol o fewn y funud gyntaf gan Harry Franklin. Cei Connah. Ac un droed yn y rownd derfynol. Tony Kay. Y profiadol Tony Kay. Dyma chi'n arall. Dave Edwards. Annog Kay ymlaen. Edwards. Bel hir i gyfeiriad. Rosgro. Gormod ar honna. Diddorol gweld Jack Kenny fan'na'n rhedeg ar ôl Naim Arsan yn fatha bod yn gadael Anthony Kay gael y bel a wedyn pwyso ar ei gyffwrdd o. Arsan. Kay. Da ni yn y 5 munud ola. Horan. Venables. Chi brofiad yn y rhwng y ddau yna, de. George Horan a Chris Venables.
Fydd Neil Gibson digon hapus i weld y bêl yn ôl efo Alex Ramsey. White, hwnna'n basta gan Ramsey. White yn edrych am Newell. Nash. Hyd wedi fynd heidio Ben Nash o gwbl heno yma. Pete. Morris. Ta Callum Brackley. Smith. Na'r dacl gadarn Daniel Roberts. Cei braidd. Bas yn llac yn sydd at Naim Arsan. Mae'n yn ei ddau lawr yr yslis. At Lasana Mendes. Mae gen fo Newell o'i flaen o. Slack yn ôl at Mendes. Rosgro. Ond mae o'n rhydd ar ymyl y cwrt Cosby. Mendes cael ei ddal i fyny. Arsan ceisio creu'r lle am y creisiad. Mae'n cael ei creisiad i fewn. Nash oedd yna. Ysgo mae Ben Nash yn cael gêm dda i wan. Yndi, mae fatha magnet i'r bêl dydi bod tra mae'r bêl yn dod i fewn i'r bocs. Mae weld yn cael ei ben at nhw. Mendes. Os na gol i'r Bala cyn yr egwyl. Mendes. Ond mi gafodd y le i gael ei groesiad i fewn. Harrington ar peniad dan bwysau gan Rosgro. Franklin. Callum Morris. Mae'n Disney. Gadw'r bêl nid y gwaith. Gadw'r bêl redeg yn fan yna, John Disney. Roberts. Kenny. Williams. Dwi'n meddwl bod Bala'n colli cryfder Venables yn y bocs. Enwedig os dyn nhw'n mynd i barhau roed y peli mae fewn o'r ochra. Disney. Oedd o'n fyddgar yn fan yna. Dwi'n hynny di mi welodd o bod Ramsey oedd i ar i linell. Ac mentro. Wair bach efo Venables yn fan yna. Mentro o'r cylch canol. Lwerth o. Wel, dwi'n meddwl, pan mae rhywun yn sôn am John Disney, I fi mae'n un o'r chwaraewyr mwyaf underrated yn y gyngrair. Mae o mor gyson efo be mae'n neud. A fel arfer, cadw pethau yn syml iawn. Felly iddo fod drio rhywbeth fel yn amlwg mae wedi gweld rhywbeth drwy'r hanner cynta, Ramsey oddi ar ei linell. Pam ddim mynd amdani, just ddim cweit yn ddigon cywir. Chwaraewr cyson tydi John Disney. Yndi tad, dwi'n siŵr sef yn trio deitha chi na trio clirio i oedd o fanna fyd, ond na, dwi di reoli Alex Ramsey a dwi'n gwybod faint o weithio, o'n i'n gorau gweithio na fe fynd yn ôl ar ei lein, felly, ia. John Disney, mae'n chwaraewr i'r tîm, gwni weld tîm yma, mae'n troi, mae'n gwybod, diolch yn rhywbeth mae wedi digwydd bod gweld yn y symudiad yna, mae wedi gweld yn ystod yr hanner, heb os, ond mae'n jyst yn chwaraewr tîm perffaith, llenwi bylcha, mae'n glyfar iawn yn dactegol. Williams ar Gei Crydd i Gei Connah. Peniad yn ôl i mewn gan Horan a'r cliriad allan gan Tony Kay sydd yn gloeddio ar ei gyd chwaraewyr i glirio allan. Rosgro. Ross White. Y floedd gan Harrington. Mi o'na Ben ymysg Pen yn y fan yna rhwng Harrington a George Newell, a mi ath George Newell, nathon ni glwad yn do, glwson ni hwnna, reit o dan ni fan hyn, y ddau yn mynd ben. Hwna'n gleca hanner, Bryn. Oedd yn doedd. Da ni'n gweld, dwi'n meddwl bod yna llawer o gyffyrddiad, athyn nhw'n ben, dwi'n meddwl, dyna ddim braich chwaith, dwi'n meddwl ti'n berffaith yma. Wel, mae'n edrych yna bo' na. Glas dweud, felly, be dwi'n wybod. Mae o'n iawn, mae gen i fo Ben Calad, fe raid. Ryan Harrington. Gwni weld i'r rongl gyntaf eto, please. Gobeithio fydd yn iawn, mae'n chwaraewr, ond yn amlwg y dyddiau yma, unrhyw bryder efo'r pen. Fydd o'n ista, mae yna cwpl o gwestiynau'n cael ei gofyn o ran y cyfergyd, unrhyw amheuan, a fydd i gêm o drosodd. Mae'n o lia 2 funud ynddo, ydy'r arwydd wrth i Fiona Evans ymgeleddwraig y Bala. O, mae Newell i fyny. Mae'n hapus, na chdi Newell. Diolch ni weld y gol eto, Gia. Gwni weld y dechrau perffaith de, jyst chydig bach o egni. Ffeindio'r bylcha yn gynnar yn y gêm cyn i Bala sefydlu hynna. Yr amddiffyn yn cael ei llusgo ar draws yn ormodol yn golygu Ross White oedd yr amddiffynwr a nid Pete. Yr os fysa Pete yn y safle yna, mi fysa'n clirio.
Ac o'ch oedd y dyn yma'n gorau wneud, oedd y matab yn gynt na neb. Mi nath o, a penderfynu reit. Un cyffyrddiad, dwi'n meddwl wedi licio ergyd, ond chwarae teg iddo fo. Mae'r ail gyffyrddiad nefo'i Ben Glin, dwi'n meddwl bod yn trio'i. Hwna ddim yn hawdd o gwbl yna, chydig bach o spin arni. Ie. Na, nath o'n neud i rhywbeth anodd edrych yn hawdd y fan ei wan, do. Do, rhy hawdd, really, yn torri trwy amddiffyn Bala. Dwi'n siŵr fe Colin ddim yn hapus am y ffordd mae wedi cerdded y bel i fewn. Colin Caton, jyst eich atgoffa chi, fydd o ddim yn cael mynd i'r stafell newid ar yr egwyl. Ryan Valentine a Steve Fisher fydd yn gorod cyfarwyddo. Harry Franklin yn gwahanu'r tîm a Franklin. Ceisio canfod Jack Kenny, Tony Kay ar cliriad i fyny at Newell, mae o i weld yn iawn. Da hynny. Kieran Smith, Juan Rosgro. Mae Dave Edwards yn y cwrt. Mae Newell yna hefyd, mae Venables ar y foli, dyma Mendes, ergyd wyllt gan Lasana Mendes. Mae'n aros yn un i ddim i Gei Connah. Ie, siomedig. Oedden ni'n meddwl bod ni'n mynd i gael gôl na funud gynta a gôl na funud ola o'r hanner cynta yma. Ni'n gweld amddiffyn y cwrt Cosby yn dda, ergyd. Wych yn fanna, Venables dwi'n meddwl oedd o, wedyn Mendes, jyst cochi ben rhywfaint, cochi rheolaeth. A mi fydd o'n siomedig dros ben. Rhys dros i ben o hefyd. Mae'n gyfle da, Lasana Mendes yn gwybod hynny'n iawn. Yn cario chwarae barhau. Hanner cyfle i Jack Kenny yn dypeniad gan Tony Kay yn ôl. Mae Franklin i lawr. Mae'r dyfarnwr yn gorau stopio'r chwarae eto, achos mae o jyst yn gafal yn ei ben Harry Franklin. Mae yna Ben Elin yn fanna, Bryn. Os yna VAR arall, sa'n nhw'n edrych ar hwnna, dwi'n siŵr iawn. Nes i sbotio hwnna'n dda, Iwan. Do, tad. Wel, si'n gweld o. O'n i di switch off, dwi'n meddwl, o'n i yn sbio ar y chips ma. O'n i'n meddwl bod y Cwpan yn mynd i fynd. O, neitha Pete. Ie, Pete yn arwain efo'r law, efo'i fraich, ti'n lle gadael ei, Iwan. Dwi'n siŵr am mwstash Harry Franklin chwaith, de. Nash. Yn ôl gan Callum Morris, y dyfarnwr un olwg ar i oriawr. Mae'r Cwpan yn i gig. Mr Petch, edrych ar yr oriawr arall. Dwi'n siŵr mi wneith yr golwr glirio'r bel, mi fydd Mr Petch. O, wneith y golwr i fydd o cyfle i glirio'r bel. Felly gol Harry Franklin wedi munud sydd wedi rhoi y Bala ar ei holi o gol i ddim. Dechrau perffaith i'r gêm. Ac Cei Connah sydd ar y blaen yma yng Gae y Castell. Sefyllfa ar yr egwyl. Y Bala dim. Cei Connah 1. Diolch yn fawr i Bryn, Owain ac Iwan. Gewn ni sylwadau Iwan yn y man a'i argraffiadau fe o'r hanner cyntaf. Nawr, mae'n eitha o'r yn y Flint heno. O'ch chi'n gwybod ble dyw e ddim yn o'r yw'r Eidal. A cwbl o wythnosau nôl, ges i'r fraint o fynd mas i La Spezia i gyfweld â Ethan Ampadu i drafod popeth Serie A a thîm pêl-droed Cymru. Ethan Ampadu, thank you so much for having us out here in La Spezia. First of all, what a place. It's not too bad, is it? Yeah, no, especially on a day like today when the sun's out. Yeah, easy for a walk like this. It's pretty nice. It's pretty nice. And from Venezia to Spezia, it's your second season in Italy. Why decide to stay? Apart from the obvious, of course. I mean, after last year, I think momentum-wise, I was growing more in Italy, and I just wanted to carry that on and obviously get more games under my belt. Ciao. I have a picture. Yes, no problem. No problem. And how's the Italian coming along? Any good? Better than last year. Not at the level I want it to be yet, but I still have to improve with that. If you ask my teammates, they'll probably say no, but I can definitely understand more than I did last year, which is good.
And in terms of Spezia this season, Ethan, how's the season going? I know you're probably a bit closer to that relegation zone than you'd like to be right now. Yeah, no, definitely. We've had some truthful talks between us. Nothing too big, just making sure that, you know, we're all staying focused because it's not an easy league. We've had a bit of a difficult patch at the moment, but yeah, we're all working and fighting towards the same goal, which I think will help us out. Ethan, before we look forwards to 2023, we've got to look back on last year. There's only one place to start, the World Cup. What's the overall emotion when you look back at Qatar? To be honest, I think it's a bit mixed. Because, of course, the World Cup is everyone's dream from when they start to think about football and so, of course, that's like a bit of a check because you've been to the World Cup, you've played at the World Cup, you made a childhood dream come true, but then once you're there, you're not fantasizing. You want to get there, work, and show what you can do. And I think all of us players will hold our hands up and say that as a team we didn't quite show what we could do. And I think that's the most disappointing thing coming out of it, because I think if we really showed what we could do and played as we did to qualify, I think. You don't know, things might not have gone different or they might have, but I think just having that thing in the back of your head when it's down to yourselves, when if you didn't perform as a team, then you've always got what ifs in your mind. But yeah, now that's gone and we can just use the experience to help us going forward. And Ethan, it feels very much like there's a big change happening with this squad now. Bale has retired, Joe Allen has retired as one of the young players, only 22 years old. You've got 40 caps for Wales. You know, you'll now be expected to step up. You'll now be seen as one of the senior players. Are you guys aware of that, and how exciting is that for you? I don't know we're all young, and I don't know if we can be classed as senior players yet. We still have a lot to do and a lot to prove and a lot to show. But I know all of us will take responsibility if we're given the opportunity. We'll give everything we can to, now it's to qualify for the Euros. So that's the next step and the next goal. And I think, you can say there's a big change, but there's also the same mindset of wanting to achieve the Euros. And obviously it can be more difficult without great players like Bale and Joe Allen. But like you said, it's for us to try and step up to, fill in their big spots. With Gareth Bale retiring, the captain's armband is up for grabs. Rob Page has named you as a potential captain for Wales. How does that make you feel? No, I think for any player it'd be an honour to captain your country. It's not something that I've thought about. I still have to try to prove to get into the team to be able to play some minutes. That's where my mindset's. But if I was to ever be given an opportunity in the future, I'd give my everything for the team as I think I do anyway without having that. But it's not something I've thought about too much. We've still got a lot of senior players and a lot of leaders in our team, which is good and it helps us. But if it was to ever happen one day in the future, it'd be a massive honour for me. One question. What is your preferred position? Because there's always debate amongst the fans. Are you a defender? Are you a midfielder? I think I still have to make that decision up. I think for the moment, I'm hoping it can be a benefit that I can play in two positions or maybe more. I feel comfortable playing in multiple roles. But yeah, maybe I think in the future to real nail down one position to help me reach the top of that. But for the moment, I just take every opportunity I can to play and try to do whatever I can for the team. And in terms of your club football, you've had experience playing in Italy, playing in Germany. What would you like from the future? Because, of course, Chelsea are in the middle of your 3-year deal with them. What does the future look like, do you think? I'm not sure. You can have dreams for the future, and of course every player wants to be settled at one club. But for the now, and I think the position I'm in, I need to focus on the present, because if I take an eye off what's happening now, then ultimately my dreams of what I want in the future won't happen. So you have to take every day as it comes, work hard every day, and then hopefully all your dreams can happen later on. But how much has it benefited you, and would you advise young players to go out not only on loan but to also experience European football, to experience new countries? Because I can imagine it's pretty amazing. No, definitely. Unfortunately, I've not really had that side of me where I was scared to go abroad.
Obviously, you miss home. Fortunately, I've got my girlfriend and my son here, which helps massively. But yeah, no, I definitely advise going out, different leagues, different countries, getting the experience. Because at the end of the day, you have one football career, and you want to experience as much and obviously try to win as much as you can. And I love the picture you posted on Instagram of your little boy watching you play at the World Cup. That must be so special for you. He probably doesn't have a clue what was going on, but for me, for my girlfriend, for my family, to be around that is it's a very special moment. Looking ahead, Ethan, that game against Croatia is just around the corner. It's bonkers how quickly it's come around, actually. How excited are you for this campaign? And is there a sense of you just want to get back out there, put Qatar behind you and show exactly what you can do as a team? No, definitely, exactly that. I think, obviously, about the next game coming up, I think we've all put Qatar behind us. We've all taken what we can from it. We all enjoyed the experience, of course, not playing as well as we can. But yeah, now it's the Croatia away, and that's all everyone's mindset will be on. And like I said, it comes back to having dreams when you're a kid. You want to play in Euros, you want to play in World Cups. Now we've got the chance to try to qualify for another Euros. And hopefully we can take the experience we've learned and yeah, try to qualify for that. And yeah, we don't want to talk too much in the future, but yeah, we're definitely excited and ready for it. Ethan, thank you so much for your time. Thank you for having us out here in Italy. I've definitely had worse interview spots, I'll tell you that. It's not a bad place, is it? It's not a bad place. And good luck for the rest of the season. Thank you very much. We'll see you in Croatia, not? Hopefully so. Thank you very much. Yr wen ar y diwedd wastad yn neud I fi wenu. Wel, os joiwch chi hwnna, cofiwch, mae yna lu o gynnwys digidol ar blatfformau cymdeithasol. Sgorio o ddeitem ar ddinas Cas Newydd wedi mynd mas ddo. A mae Aaron Collins, ymysodwr Bristol Rovers. Mae hwnna'n so mas wythnos nesa. Mae yna bodlediad wythnosol hefyd. Un ni'n fysi iawn fan hyn ar sgorio. Mae Iwan Williams wedi ail ymuno ni. Iwan, ewn ni syth mewn iddi. Newn ni ddechrau gyda gôl Harry Franklin. Fel arfer, ni'n goffod aros wedi 90 munud am gôl rhwng y ddau glwb yma, ond 42 eiliad gymerodd e heno. Ia, dechrau da i'r gêm, dechrau da I Cei Connah. Jack Kenny'n ei gwaith da lawr yr asgell ac yn croesi I fewn i'r bocs. Bydd Bala reit siomedig yn gadael Harry Franklin gyrraedd drwyddyn nhw fel I orffan y gôl, lle. Dyma'i drydydd gôl yng Cwpan Cymru eleni. A Iwan, beth mae gôl gynnar yn gallu neud I dîm? Achos hwnna yw'r dechreuad perffaith. Ia, mae setlo nyrfa, mae'n gêm enfawr. Mae'r ddau glwb eisiau cyrraedd y rownd derfynol ac mae gôl ar ôl 40 eiliad fel la medru setlo pethau lawr reit sydyn. Ac o bosib, ti'n credu oedd Cei Connah yn anlwcus I bido cael cic o'r smotyn? Oedd na bach o ddadle lan yn y pwynt sylwebu, ond fi'n credu o ti'n gweud Cei Connah'n anlwcus I bido cael cic o'r smotyn? Dwi'n meddwl mae'n penalty. So gyda ni VAR yma'n Flint sy'n dangos bod ti yn penalty, ond dwi'n meddwl be mae Bala'n lwcus efo bod dwylo Alex Ramsey yn edrych fel bod o wedi pwsio'r bêl I ffwrdd. Ond dwi'n meddwl bod Jack Kenny'n cael yna gyntaf I fi. Mae'n benderfyniad enfawr, nag yw I. Mae'n... Ie, ni jyst yn mynd I weld y rongl yma. O, mae'n gic o'r smotyn I wan. Ond fe dweud all hefyd pan bod Mark Petch yn mynd I roi ti, ond dwi'n siŵr fy'n Neil Gibson I'm yn hapus fel da ni'n gweld ar y camera fyna. Ni'n gallu gweld fyna, dwi ddim yn hapus o gwbl. A wedyn ni, o ran y Bala, nath nhw yn sicr tifu mewn i'r gêm, a di cael lot o hanner gyfleon. Fi'n credu mae hwnna'n dig I weid? Yndi tad, yndi, mae gen nhw profiad yn y tîm, gen nhw Anthony Kane, Kevin Venables ac Dave Edwards yn ganol caes, so dwi'n siŵr fydd nhw wedi gafal yn rest o'r tîm lle ddod yn ôl I fewn I ddi, felly da ni'n gweld George Newell yn anlwcus, Lasse Mendes di cael un neu ddau, ac ia, fel sy'n deud Sianed, di tyfu fewn i'r gêm. Y ffordd nath y Bala orffen yr hanner gynta, ti'n credu welon ni mwy o goliau yn yr ail hanner? Swn i'n licio fel fysa ni, ond ia, efo'r ffordd mae'r ddau dîm yma di bod yn chwarae'n erbyn I gilydd drwy'r tymor, swn i'n mysynu bod ti'n gorffen yn un dîm I Gonosgi chwaith, de. Aliwan, diolch yn fawr am y tro. Wel, mae rheolwr y dre newydd Chris Hughes yn rhan o'n tîm sylwebu ni yn y Saesneg, a mae fe'n cadw cwmni I Nicky John. Diolch, Sianad. Chris, first half impressions I have to ask you. We know that games between these two are always tight. They have been recently. Did any of us expect a goal quite so quickly? No, look, it was a really good start from Connah. They started the game really well. They obviously took the lead early on and then had some really
good chances after that. And I thought, as the game went on, I thought Bala grew into it. I thought they pressed Connah's Quay well. And then the chance from Adam Roscoe, obviously, which is a really good save by Andy Firth. So hopefully the second half is played in the same manner as the first half, and it's another good half like the first half was, and it's all to play for. What about tomorrow then, that second semi-final down at Richmond Park? It was a tight affair between Pen-y-bont and the New Saints last weekend. What do you expect to see tomorrow? Yeah, I think it'll be another tight one. Pen-y-bont have been very good this year and last year under Rees, and obviously they played them last week. Now, sometimes when you play teams 2 weeks on the spin, it happens a lot in our league, but it might be a different game. But certainly from what I saw of the game last week, Pen-y-bont did work really well, especially in the second half. So but TNS are the best team in our league for that reason. So hopefully it's another good game like it is tonight. I can't have you here obviously and not ask you about Newtown. Third place, we know, is a gateway to Europe. Have you got enough there to put a run together now? Look, I think for us it's just about that old adage, taking it one game at a time. I think our start of the season, obviously that first 10 or 12 games were probably might come back to haunt us, but I think our form since then has been very good. We've made a good start to the first phase in the top 6, and we need to keep going. But obviously it's tough games every week when you're playing against the best teams, and we've seen 2 good teams here tonight, another 2 tomorrow. The teams we've got to play. So look, we've got another tough game next week against Cardiff Met, and that's our focus. Well, Chris, we can see the players coming out behind you here. I've got to let you go back to the commentary position with Mike Davis. Enjoy the second half. Thanks for your company. Thank you very much. Ie, mae hon yn gaddo i fod yn dipyn o gêm amser cino fori. Ffeinal Cwpan Cymru Llynedd, Pen-y-bont yn erbyn y Seintiau Newydd yn fyw ar S4C am hanner awr wedi 12. Iwan, siwt wyt ti'n gweld y gêm yna mynd? Gyda'r nhw'n mynd i curo, ond dwi'n gweld nhw'n troi TNS rownd i fod yn onast efo chi. Ie, mae rhaid i mi, mae'r gêm rhwng Pen-y-bont a'r Seintiau Newydd, maen nhw wastad yn gêm really da. Yndi Tyn, fatha Bala, no mad sydd yn onast, ond tasg enfawr o flaen Pen-y-bont, sori. Wel, Iwan, diolch yn fawr am dy gwmni di, neu adael i ti fynd nôl an i'r pwynt sylwebu, ac mae'n amser i ni ailymuno a'n tîmau sylwebu ni yn Gymraeg. Bryn Thomas, Owain Tudur-Jones. Diolch, Sioned. Ie wir, Chris yn ôl. Rhaid i yn ôl allan ar y cae. Cei Connah ar y blaen o gol i ddim. Gol y gŵr yna. Harry Franklin o fewn munud bron yn syth o'r gic gynta. Dim newidiadau yn y naill dîm na'r llall, ac am o'n i, Owain, y ddau reolwr yn gyrru'r tîm allan ac yn dweud na chi. Cariwch ymlaen fel nathoch chi'n yr hanner cynta. Ie, rhywbeth tebyg. A wedyn yn amlwg, reiliadau pwysig, y cyfleoedd sydd yn mynd i ddod. Oherwydd rhwng y ddau glwb yma, fydd yna beth nifer enfawr o gyfleoedd. Oherwydd maen nhw'n amddiffyn i cyrtiau Cosby mor dda. Ond pwy sy'n gallu sefyll i fyny ac yn ensiw bod nhw'n cadw i penna yn yr eiliadau mawr. Yr opsiwn ar y fainc gyda llaw, does a ddim opsiwn o golwr gan y Bala ar y fainc i dîm Colin Caton. Mae Christoph Asiamali, Luke Wall, James Davies, Nathan Burke a Paul Rutherford. Felly, tos ar rhywbeth yn digwydd i Alex Ramsey. Mae'n benderfyniad i wneud yn fyna i'r tîm sydd ar y blaen i Gei Connah. Mae yna eilydd o golwr, sef Jonathan Rushton. John Rushton cyn chwaraewr y Bala. Ryan Stratulis sy'n newydd ddod yn ôl o Tranmere. Joe Malkin cyn chwaraewr y Bala, Mike Hayes a Chris Owen. Owen wedi bod allan am gyfnod reit faith efo anaf hefyd. Cei Connah ar meddiant efo Ryan Harrington. Mi gafodd o hanner cyntaf da Ryan Harrington. Mi oedd o'n fygythiad ymosodol ar ochr chwithna, ond oedd Iwan gydol yr hanner cyntaf. Oedd sad am newid i'r pêl-droed fewn i draed Jack Kenny fyma. Connah's Quay di dechrau rhywbeth debyg i fel nathon nhw'n hanner cyntaf. Yndi, o'n i'n mynd i ddeud, mae'r ail hanner yma wedi cychwyn yn yr un modd ac yr hanner cyntaf yna. Yna ni Steve Fisher a Ryan Valentine Owain Profed. Rhyfedd sy'n ni feddwl i'r ddau yna garod reid y bregaeth ar yr egwyl. Yndi, mae'n siŵr. Mae Colin Caton yn gymeriad sydd yn, wel, mae'n dipyn o gymeriad ydi. A fysa'r chwaraewyr wedi bod yn hen gyfarwydd da neu drwg o glywed i laiso, gyfalla clywed i neges o hanner amser. Felly, wel, mae'n rhaid iddo wedyn roed y ffydd yn y tîm hyfforddi bod nhw'n gweld be mae o'n weld, bod nhw ar yr un dudalen, a bod y neges yna yn cael ei basio ymlaen. Mewn ffordd gall i'r chwaraewyr, oherwydd dyn nhw'n bell, dyn nhw'n allan o bell ffordd.
Drwm go iawn gan gefnogwyr y Bala, nid bin ailgylchu wan. Ia, tad. Nid yr un swydd fyd y bin ailgylchu na. Arsan. Neswn ni lun yn yr hanner cyntaf gyda llaws da chi newydd ymuno hefo ni. O gefnogwr Cei Connah yn defnyddio bin ailgylchu gardd fel drwm. Os da chi newydd ymuno efo ni o Can i Gymru, yna croeso ato ni. Bala ar ei holi, Cei Connah ar y blaen o fewn y funud gynta. Mae'n gei crydd i'r Bala. Venables yn ei chymryd ti yn sydyn White at Mendes. Mendes, rwydd hyn ti godi'r bel i fewn i'r cwrt. Mi o'n wrthiad yn y fan yna, siawns. Ond Callum Brackley a'r cliriad yn edrych am Kenny ac mi oedd angen yr rhyngipiad gan Naim Arsan. Colin Caton. Nôl yn yr siawns fod wedi cael neges. Ydy oen i'r tîm o'r rhyw fodd neu rhyw... Hei. Diolch mi fod, Bryn. Diolch mi fod. Dos hard, Bryn, garanti. Dwi'n deud dim. Wrach mae fatha Mourinho fod o'n y bin, fatha. Dwi'n siŵr bod o'n rhy fawr i ffitio mewn benol gylchu gyn i ofn. Tawliad i Gei Connah. Kenny. Allweddol yn y gol agoriadol. Sgiliau da gan i yma san. Ross White, Mendes o'i flaen o. Newell yn pwyntio lle oedd eisio'r bel yn y fyna. Mae'n disgyn i Dave Edwards. Edwards newid cyfeiriad y chwarae at Adam Rosgro. Sgoriodd Gei Crydd gampus yn y gêm yn y Stadiwm Glannau Dyfrdwy chydig wythnosau nôl. Roberts a cliriad. Sori Bryn, dwi'n meddwl cryfder Cei Connah yn ganol cae drwy chwarae'r Deimwnd ydy, wel, canol y cae, sy'n golygu mae yna le ar yr esgyll ar hyn o bryd. Os mae'r Bala'n gallu cael y switch, os lici di, newid cyfeiriad y chwarae yn gynnar mewn symudiad yn aml iawn. Unai fydd Rosgro neu Mendes fel asgellwyr, neu Arsan bendant ar y chwith yn cyrraedd yn hwyr, yn gallu bod yn ddylanwadol dros ben. Dwi'n chwilio beth ddigwyddodd i Daniel Roberts. Mae'n ceisio clirio yma. Di'n glanion... Mae'n edrych fydda bod yna ddim byd hollol amlwg. Rhywbeth fel la, wyt ti wedyn yn poeni am yr Achilles, dwi'n mwyn gwybod. Nai drwy no. Swn i'n gallu bod yn fwy anghywir. Dyna lle mae Achilles dod yma da. Achilles yn ei drwy no. Wyrach bod wedi digwydd cyn y lluniau fel swn i'n y fan yna. Chos oedd o'n ysgwyd i ben yn doedd. Oedd o'n edrych. Oedd o'n hollol siŵr nag oedd pan welson ni'r llun yn gynharach. Dwi'n meddwl bod ni'n gallu gweld y digwyddiad y fan hyn. Rwysiad i fewn gan Arsan. O, ia. Croesiad Arsan i'w ben oedd o. A mae wedi tynnu'r Achilles yn ei drwyn. Mae'n un poenus dydy yn amlwg. Unrhyw gnoc yn dod drwyn, mae y dagran yn dod yn syth bin. Felly, chydig bach yn poenus, ond ddylia fod o'n iawn. Mae gen nhw Chris Owens ar y fainc. Dyna chi Ruth Crump gyda llaw yn fanna. Fysa clwb pêl-droed y Bala, Iwan Williams, ddim yn bodoli heb Ruth Crump yn osa. Na, ni efo i cyn y gêm yn yr offis y fancwr lle mae'r gwaith mae'n neud i'r clwb yn anhygoel. Yndi. Os oes o dal le yn oriel yr anfarwolion gan Gymdeithas Pêl-droed Cymru, wel, mae'n siŵr so Ruth Crump yn un tebol ar ei gyfer o. Newell. Deoli dda, troi yn dda, a pwodd yna, Ben Nash. Ia, da, Dave Edwards yn meddwl mynd am y foli, yn mynd am y gol anhygoel tu allan i'r cwrt Cosby, ond wedyn yn defnyddio Ben chydig bach yn fwy clyfar, pas fach, bod yr amddiffynwyr ddim yn ei ddisgwyl. A Newell, efallai doedd yr ongl ddim yn gret am yr ergyd, ond gwneud digon i ennill. Gei gornel rwan. Alessandra Mendes. Sydd yn mynd i'w chymryd ti. Gwiro hon am allan ar y droed dde yna. Mae 4-5-6 yn y cwrt sy'n disgwyl amdani hi. Mae'n tasgu allan at Naim Arsan. Arsan chafodd am gafel go iawn yn hir. Ergyd! I gen y rwyd! A Nathan Pete! A mae'r Bala'n gyfertel. Mi dasgodd i o'r ergyd gan Naim Arsan i lwybr Nathan Pete a'r cefnwr
yn rhwydo fel blaenwr. Mae'n gyfartal y Bala 1, Cei Connah 1. Wel, efallai bod Adam Roscoe di sgorio cic rydd yn erbyn Cei Connah yn ddiweddar. Yn syth efo'r gic gynta. Anarferol iawn ydi gweld nhw'n ildio o gic cornel. Yr croesiad cynta neu beth sy'n digwydd wedyn. Maen nhw'n gampus fel arfer. Ond, ar sym efo'r ergyd, do ddim yn wych o gwbl. Cadw'r bêl yn fyw. Cei Connah methu clirio. A be mae Pete yn neud y dda? Diolch yn trio rhoi gormod arni. Diolch yn trio rhoi di droed reit drwyddi lle mae'n colli rheolaeth. Just rhyw stab bach, cadw'n isel, a ti byth yn gwybod. A ti'n gwybod be os da ni yn asesu'r gêm i gyd, be da ni wedi weld hyn hyn, mae'r Bala'n heiddi bod yn gyfartal. Yndi tad, dwi'n cytuno efo chi Owain, os da chi'n cadw llygad ar Andy Firth yn y gol na, mae'n cymryd un step i'w dde sydd yn neud i'n anodd iddo gael lawr i'r chwith wedyn, felly dwi'n meddwl fydd o'n siomedig efo'r gol na i hun. A Pete, oedd o'n newydd gael ei wthio'r neillyn doedd, mi gododd o, ac oedd o'n ddigon hynna'n meddiannol i rwyd o'i drydedd gol yng Cwpan Cymru y tymor hwn. Camolaeth i Bala Bryn ydy 8 munud ar y cloc bron o bod yn yr ail hanner yma rwan. Da ni wedi bod yn sbio heblaw yr eiliad yma rwan. I'r chwith da ni wedi bod yn sbio tuag at y gol mae Bala yn ymosod. Yr hanner i gyd hyd yn hyn wedi bod yn rhoi Cei Connah o dan bwysau. Sydd bod yn ddifur gweld ystadegau'r hanner cyntaf hefyd yn byta hogia hynny. Dwi'n siŵr o ran meddiant bydda y Bala falle rhyw 60-40? 55-45 Iwan? Ia, swn i'n cytuno efo chi Bryn, mae'n agos dydy, mae'n anodd dweud rhwng y ddau dîm ac ar un i ddeud cyn y gêm do fod ti'n fynd i fod yn gêm galad i ddeud pwy sy'n mynd i ennill y gêm, a mae'n dieddol i fynd y ffordd yna hefyd. Ie, dwi'n meddwl pan mae gen ti ddau dîm sydd yn debyg iawn o ran safon, gêm dyn. Unwaith ti ar y blaen, ti'n hapus i ildio'r meddiant hefyd, ti'n hapus i eistedd nôl chydig bach mwy, gwarchod, beth sgen ti yn barod, y Cei Connah'n gorau newid rwan. Cei. George Horan. Horan. Yr bêl drwad. Mae hwnna'n rhedeg allan. Horan wedi ennill Cwpan Cymru ddwywaith. Efo'r rheol ag efo Cei Connah. Chris Owens wan, mae o wedi bod allan ers misoedd efo anaf Chris Owens. Mae'n Iwan Williams, pen ar y bloc, pwy sy'n dod i ffwrdd? Penalties. Dyna'r ateb o'n i'n edrych yna nhw. Ia, dwi'n meddwl bod be mae Bala wedi wneud y dda ydi dod yn ôl wrth edrych ar hogia fel Anthony Kay, Dave Edwards, Chris Venables. So, dwi'n meddwl mae'n bwysig i Connah's Key wan edrych ar hogia fel George Horan a John Disney tynnu nhw at ei gilydd. Rosgro'n creu lle am yr ergyd. Cyfle i Roberts i chlirio cymryd dyna fydd cyffyrddiad ola Roberts fydd yn gadael cae arsan. Hanner cyfle oedd i angen ar y droed chwith na. Gafodd afal yn neud. Ie, pam ddim. Pan maen nhw'n llawn hyder, mae'n gallu creu moment mawr fel la, hyd yn oed o'r safle cefn yr chwith.Elydd yn cael ei wneud rwan. So, mae'n un tîm ar y droed flaen ar hyn o bryd, felly mae Cei Connah'n gorau newid rhywbeth o bosib. Y cnoc neu drwy'n o Roberts yn arwain at yr eilyddio, ond efallai sa Chris Owens yn dod ar y cae, be bynnag. Ie, 10 munud ar ail hanner wedi chwarae. Tybad, Iwan, nath yr ergyd na i Roberts yn ei di effeithio arno fo pan oedd o'n amddiffyn y gic gornel na, pan sgoriodd y Bala? Ia, ella. Mae'n anodd deud efo trawiad i'r pen, ond dwi hefyd yn meddwl bod o'n dacdegol gan Neil Gibson i ddod â balans fwy cefn Connah's Key lle dod â Chris yn droed chwith ar y chwith a dod â Harrington ochr yma i'r dde. Brackley, Josh Williams. Venables. Edwards, Mendes. Slicrwydd yn chwarae ar Bala. Nôl at Edwards. Newell! O, na chi gol gampus gan y Bala. O naill ben o'r cae i'r llall. Ac o fewn 1 munud ar 10 o'r ail hanner. Maen nhw ar y blaen, y Bala 2, Cei Connah 1. Wel, y gol gampus gan Bala. Maen nhw'n gweithio fyny, maen nhw'n am y neddgar, dyn nhw'n brysio'r bas. A maen nhw'n gweithio hyn yn ei fyny'r safle yma. A wedyn, Dave Edwards, sydd wedi bod yn allweddol yn y munud a dwytha, i brofiad o unwaith eto. A mae'r bas ma mor glyfar. Mendes at Edwards, a just rownd y gornel bach, yn gwybod lle mae'r amddiffynwr. A wedyn Newell,
traed cyflym, mae o'n glyfar dros ben, mae o'n denu bron yr amddiffynwr i fel, mae'r bêl yna, a wedyn, oedd y bêl di diflannu. Ydy o wedyn yn gallu cadw i ben, bendant. Cadw i'n isal unwaith eto, ffyrdd bach yn siomedig o bosib i beidio cael mwy tu ôl i'r bêl, ond o'r pellter yna mae wastad yn anodd. Am ddechrau'r al hanner. A Ben Nash Iwan yn cael ei ddal yn y fan yna, di cael hanner cynta campus yn cael ei droi yn y fan yna. Commentators curse fel maen nhw'n dweud, bre. Wel. O be bynnag dyd o Steve Fisher a Ryan Valentine ar yr egwyl, fe roed nhw nid o eto. Dim Colin Caton, ac i? O, dwi'n siŵr bod Colin Caton di bod i fewn ar ôl dechrau maen nhw wedi cael i'r ail hanner. White, mi oedd o dan bwysau gan Kenny a mi oedd angen y cliriad yn y fan yna gan Ross White. Wel, pwy feddylia ar yr egwyl, hwgia? Y byddan ni bell, ydyn ni 12 munud i fyny'r ail hanner, a Cei Connah ar ei holi. Disney, Ramsey dan bwysau! Kenny bron a'i chyrraedd ar bêl yn cael ei chlirio gan White. O, Ramsey, mae o'n cwyno wrth y dyfarnwr. Ie, yna lot o'i amgylch yn doedd. Croesydd gan Disney. Reit ar ben y gol geidwad, a da ni'n gweld... Dwi'n meddwl bod Jack Kenny yn mynd i droseddu, ond ydy o'n cymryd llwybr y gol geidwad? O, bosib. Arson. A'r cliriad. Mendes o'n wthiad yn y cefn yna gan Chris Owens. O, Mendes nath o'n wych. Ac yna Dave Edwards, Ross White, Morris. A'r cliriad i Gei Connah. Owens. Mae Harrington wedi dod draw i'r ochr dde. Si Daniel Roberts allan yma. Chris Owens ar yr ochr chwith. Morris yn gwahodd Callum Bradley. Gynwyr gyda Bradley yma. Bala'n chwarae gêm berig yn fan yna gadael lle iddo fo. Harrington. Ceisio mynd heibio i Rosgro. Ac Adam Rosgro yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Yndi, wneud y gwaith am ddiffyn yn hytrach ag ymosod. Bala'n hapus i ista fewn am 5 munud o'n dwi'n meddwl i gael ei gwynt yn ôl ag i rheoli'r gêm. Ac Alex i weld yn cael cardyn melyn am Giga. Dyma ni'r gol eto, Owain. Ie, da ni jyst yn gweld traed bach clyfar a fan. Nash ddim yn gwybod, wel, lle oedd o. Gwyd o'n rhy hawdd. Da ni'n gweld Gibson yma. Oedd o wrth i fodd yn y funud gyntaf yn gweld y gol i'w dim o mynd i fewn yr ail hanner. Na, a mae o'n gwybod, hei, Cei Connah fel arfer yn amddiffyn y sefyllfaoedd yna gymaint gwell. Fydd o mor siomedig. Owens yn fan ac yn fuan allan at Callum Morris. George Horan. Disney'n cynnig i hun, ond Horan ar croesiad edrych am Franklin. So be, croesiad yna gan George Horan yn fanna. Dim croesiad gweitha yn y byd, ond jyst y chwaraewr anghywir yn y cwrt Cosby, Franklin. Horan dros y blynyddoedd, sawl gwaith mae di chwarae fo Mike Wild. So ti'n rhoi y croesiad yna i fewn, ti'n gwybod mae Wild yn cael ei ben arni, yn aml yn taro'r targed, yn aml yn sgorio. Yn amlwg ti wedyn yn gorau newid y gêm chydig bach pan di Wild ddim ar y cae. Dwi'n meddwl fydd ddim yn hir nes da ni'n gweld George Horan yn mynd i fyny i helpu Jack Kenny i fanco, chos maen nhw wedi gwneud o cwpl o weithiau yn erbyn ni y tymor yma. Da ni wedi chwarae awr yn y rownd gynderfynol gynta o'r penwythnos. Ond Gerdyn Melyn yn y fan yna hefyd i Alex Ramsey am Gega ar Mr Patch. Y Bala ar y blaen o 2 gol i 1. Nathan Peat a George Newell. Mae Nash. Wedi o'r meddiant ag yna. Gallwn ni Josh Williams. Dyma Disney. Franklin sgorio'r gol gynnar iawn i'r Bala. Wel, wsos nesa, Nos Wener nesa. Gêm fyw ni ar-lein ac ar eich teledu clyfar ydy'r Seintiau Newydd yn erbyn y Bala. Milfed gêm y Seintia yn y gyngrair. A gêm lle fydd y Seintiau'n gobeithio camu nes at i 15fed pencampwriaeth. Di bach yn hwyrach nag arfer yr gic gynta am 8 o'r gloch. All fod yn ragfleunydd efalla
i rownd derfynol Cwpan Cymru. Os ydy pethau'n aros fel y gyma nhw. Mae'r Seintiau yn cael y gorau o Pen-y-bont fori. Ac ail chwarae ffeinal 2017 hefyd yn te. Nash. Chris Owens. Rwy'n dy gornol, dechrau mae'r hediad gan Josh Williams wedi cwrs! O'r hediad da gan Josh Williams a traed cyflym mor anlwcus. Sgiliau hyfryd gan Williams yma. Nathon ni weld rhywbeth tebyg hanner cyntaf, nath o ddim ennill y gig gornel. Yn amlwg Mon yn sgil, mae o'n gyffyrddus iawn yn ei wneud. Bron yn dragio'r bêl am ddiffyn gwael yn y pen draw gan Smith. Dragio'r bêl, oddi ar ei droed dde, tuag at y chwith, a wedyn mae'n gwibio heibio. Chris Owens ar gig gornel i Gei Connah. Geith o gyfle arall, mae Williams hefo fo. Josh Williams codi'r bêl eto i gyfeirio George Horan. Ond Alex Ramsey gwbl diogel tu nôl i hwnna. Dwi'n meddwl fydd hi'n hir o'n Bryn nes fydd Neil Gibson yn edrych ar yr hogiau ar y fainc efo Mike Hayes, Joe Malkin a Ryan Stratulis ar y fainc wedi gwneud gwahaniaeth. Ie, 5 oedran o unrhyw oedran yn cael dod ymlaen yn y gystadleuaeth yma. Gwahanol wrth gwrs i'r gyngrair Iwan sydd wedi costio mor ddrud wel i Airbus ac o bosib hefyd wrth gwrs i Pen-y-bont yn sydd. Yndi tad, o'n i ar ffôn efo rheolwr Pen-y-bont wrth dwytha Rhys Griffiths, mae'n reit siomedig efo ei ddyn ac ia'n tîm efo hwnna'n mynd i gael ergyd mawr ar ei tymor nhw rwan lle. Ie, mae yna bosibilwydd y colla nhw 6 pwynt yn does. Fysa ni gostwm nhw os ydw i'n iawn i lawr i'r 5ed safle. Ac y gobeithio o gyrraedd Ewrop, wel fwy na lai yn diflannu hefo hynny. Rosgro, disgwyl am yr hediad gan Mendes, wan ta Mendes allan cael y gorau o Chris Owens, Mendes. Tackle dda, Disney, wan ta Disney a Josh Williams fe gen o Franklin ar yr ochr chwith, mae Kenny ar hediad i fewn i'r gwr Cosby, Pete ydy'r amddiffynwr, Franklin, mae di mynd heibio i Pete, y bel i fewn a Kenny! O, na chi gol hyfryd, a da ni'n ôl yn gyfartal unwaith eto, ail gol Jack Kenny, ond y gwaith creu gan Harry Franklin, y Bala 2, Cei Connah 2. Ie, chwarae teg i'r dyn yma, Harry Franklin oherwydd heblaw mi gol o, dwi wedi bod yn ei wylio fe heno, mel, dwi'n yn siŵr os mae'n cynnig digon. Wel, dyma pam mae o'n chwarae, a dyna pam dwi'n yn reolwr. I gyflymder o, yn ffigio fynd i fewn ar ei droed dde, a wedyn, wel, mae'n giro Pete am gyflymder dydy, a wedyn y croesiad yn gret, yn isel, yn gyflym, digon o bwyr arni. Kenny just yn gorau gwneud yr hediad cywir a cael rhywbeth ar y bêl. A cyn i Ramsey wybod oedd y bêl di mynd heibio fewn i'r gol am gêm, boys. O'n i sydd edrych yn fanna rwan ar pwy oedd yr amddiffynwr a Tony Kay oedd o'n de. Ia, di cael o flaen Tony Kay oedd o, ond mae rhaid i roi clod i Josh Williams fyd am dderbyn y bêl efo i droed cefn lle troi ac chwarae'r bêl dda yna i Harry Franklin lawr yr esgyll. Nid ail gol Kenny wrth gwrs, dwi'n ymddihiro. Franklin gafodd y gol gyda ail gol Cei Connah. Smith, traed cyflym. A'r cliriad allan gan Owens. Williams. Cei. Cadw'r meddiant. Ail gol ni'n di fewn i wan os na eilyddio mynd i ddigwydd i Gei Connah? Cwestiwn da, Bryn. Swn i adael am 5 munud 10, jyst i adael i bethau setlo, chos mae'r pendulum yn mynd o un ochr arall ddigon sydyn. Arsan ar croesiad bêl yn disgyn yr ergyd gan Venables. Maen nhw'n hawlio bod yna lawio gan Disney. Honna ddifyr gweld honna eto. Cei Connah sydd yn gwrth ymosod. Ond edrych bod hwnna di taro i fraich ond oedd. Am gysylltiad. Newell ar ei holi. So wedi gallu gwneud llawer mwy efo'r ergyd dwi'n meddwl. Cadw'r rheolaeth oedd hi'n edrych bod i'r uchder sy'n mynd tuag at y gol. Disney'n gwneud oll oedd o'n medrig. O'n i weld yma mae Venables efo'r ergyd. Taro i law o. Wel, oedd hi'n y cwrs Cosby da. Oedd hi'n agos. Dwi'n meddwl oedd hi just tu allan, dwi'n meddwl o'n ond dwi'n cytuno fo chdi oedd hi'n lawiad. Ac sy'n nad i medru fod yn cryd reit berig i Bala sy'n wedi chael i gan Mark Petch. Ie, dwi'n meddwl bod corff Disney bron yn
yn golygu fod y dyfarnwr methu gweld, ond mae y llimanwr yr ochr yna, ddylia rhywun fod wedi gweld y digwyddiad. Owens, Franklin. Dyna patrwm y gêm, Iwan. Pan mae un tîm yn sgorio, mae'r tîm arall yn codi i gêm. A Cei Connah yn y 5 munud dwytha yn sicr wedi codi'r gêm ar ôl iddyn nhw sgorio. Yndi, mae yna olwg o'r ddau dîm yn mynd amdani rwan a fydd yna gapiau yn digwydd bod lle, ond dwi'n meddwl bod ni wedi cael fwy o goliau hyn yma rhwng y ddau glwb na sy'n wedi bod yn y 4 gêm dwytha, dwi'n meddwl. Do. Nifer o gemau di-sgôr. Rwy'n dwytha'n gôl yr un. Franklin i fewn efo Arsan. Meddwl yn ôl i'r gôl gan Cei Connah. Eiliadau pwysig ynddo. Oedd y Bala, mi oedden nhw'n pwyso, gafon nhw gyfla eiraidd. Just tu allan i'r cwrt Cosby, Mendes yn dod i fewn i'r cae at amddiffynwyr yn lle mynd yr ochr arall. Cyn i chdi wybod, Cei Connah yn gwrth ymosod. Dyna'r gwahaniaeth ar y lefel yma. Venables. Mae hi Marsan. Rosgro god y flwydd o'r ochr. Dwi'n siŵr na coleg heityn o'na gwyddi'r Cei. Rosgro. Dwi'n meddwl bod coleg heityn neis o bod anna ni fan hyn, dwi'n meddwl. Mae ddigon posib i wana fo, oedd o. Mae o, mi nes i ffonio fo fel nes i gyrraedd y stadiwm gynna fa. Oedd o'n dweud bod o'n cuddiad yn y carpac nes o pawb yn cyrraedd. Mae'r tafliad hwn o flaen, mae o lawr i'r chwith o hwnna ni. Felly mae'n ddigon posib na fo hwnna. Horan. Mae Brackley. Harrington. Harrington gweld lle. Chi bas dda. At Chris Owens. Owens yn bwysau gan Dave Edwards. White a'r piniad yn disgyn ffodus i Kieran Smith. Mae'n ôl at Chris Owens. Brackley. Harrington. Bwyddo i Arsan. So hon yn gallu mynd unrhyw ffordd wan, fysa. Brackley. O, Harrington ar ergyd. Mi gymodd i wiriad. Mae allan at Callum Brackley. Mae yna 3 yn y canol disgwyl am y croesiad. Y Cei Connah mor agos unwaith eto. Ie, chwarae teg Arsan ar ddiwedd y symudiad yma na'n stopio'r croesiad. Cyfnod holl bwysig ac cyffyrddau cyntaf campus gan Harrington yma. Pawb yn meddwl bod yr ergyd yn dod efo'i droed dde. Just rhyw gyffyrddiad hyfryd, croeff bach ar ei droed chwith, fydd o'n siomedig. A dath bod yr ergyd heb weithio'i ffordd tuag at y gol a gweithio Ramsey. Anghofiwch can i Gymru. Cwpan Cymru ydy'r anlyniant heno yma. Williams yn ei chwipio at y postyn gosa Harrington. Yn ôl at Josh Williams, Chris Owens. Gan gadw cadw'r bel a dir y chwarae. Yndi, ond Arsan, y sgiliau da. I glirio, ond gymelled â Callum Brackley. 20 munud. O'r gêm yn weddill. Ydan ni'n mynd am gicia o'r smotyn. Josh Williams yn a le am yr ergyd. Mi gymodd i wiriad oddi ar Arsan! A mae'r golwr dan bwysa Nash yn ei ffenio hi. Ond mi oedd na drosedd gan Jack Kenny ar y golwr. Dyna di'r penderfyniad gan Mr Petch. Mae yn drosedd hefyd. Dwi'n eitha siŵr o honna. Mae Kenny'n gwybod yn union be mae'n neud. Mae'n bêl anghyffyrddus iawn i'r golgeidwad ddod allan oherwydd mae yn yr awyr mor hir. Mae Kenny'n gwybod reit dwi'n mynd syth at y golgeidwad y fama. Sut beth ffaith mae hynna'n mynd i gael ar Alex wan efo peli nesaf sy'n dod i fewn i'r bocs, da? Ie. Doedd ddim wir rhaid i Kenny wneud chwaith nag oedd? Na. Nag oedd? Os ti'n mynd i wneud, mae rhaid chdi fod chydig bach yn fwy clyfar hefyd. Os ti yn troi ac yn gwynebu'r golgeidwad a ddim yn gwneud unrhyw ymdrech i fynd am y bêl, wel, sori, sa mo'n un penderfyniad yn mynd i gael ei wneud. Siarad o brofiad yma. Ydy tad. Be swn i'n dweud, ffordd arall i brynu don iawn a roed Alex Ramsey drwy'r net. Ia. Nash, ar peniad Brackley, Dave Edwards i fynd amdani, Horan. A'r cliriad mynd a lawio gan Dave Edwards. Dwi'n meddwl bod hyn yn sein o dîm da, Bryn, lle mae Connors Key di mynd o 1 gol i fyny i 2-1 lawr, a wedyn di cael ei hunan yn ôl i fewn i'r gêm. Mae nhw wedi dangos cymeriad yn sicr yn do. Chris Owens,
Ersan yn ei gwylio hi. Rheolaeth dda gan Naim Ersan. Mendes. Williams. Ond yma gyfle fan hyn, mae Kenny yn y cwrt, mae Franklin ar y postyn pella. Williams y bêl yn sgwad, mae gymryd Carl Morris. Morris at Kenny! Wel, siawns bod yna gyfle gwell yn fan yna i Carl Morris fynd amdani hi. Os rhywbeth, fi oedd o'n anhunanol, lle oedd angen bod yn hunanol. Kenny fanna, ond y dyn yma sy'n creu, mae'r weledigaeth i ffeindio Morris yn y cwrt Cosby. Oherwydd o'na gymaint yn digwydd o'i flaen o, ond hwnna oedd y bas gywir. Dim digon o nerth arni gan Morris. Wedyn a Kenny just dim cweit yn gallu ymateb yn ddigon sydyn. Williams a chi bas hyfryd at Jack Kenny. Kenny cael ei warchod gan Tony Kay a gan Naim Ersan. Ac rhyngthyn nhw yr cliriad. I'r golwr. Ryan Stratulis ydi hwn yn cael ei baratoi gan Cei Connah. Un o gynrythwywyr Neil Gibson. Felly'r Gei Connah mynd ar y blaen o fewn y funud gynta. Franklin ar gôl ac yna 2 gôl i'r Bala. Yn gynnar yn yr ail hanner yna i Nathan Peat a'r llall i George Newell. Ac yna Jack Kenny wedi 64 y funudau. Yn gyfartal 2 yr 1. Cliriad gan Chris Owens, mond at Naim Ersan. Mendes, lledu y chwarae. Guy Harrington, Ie, dwi'n syni bod Cei Connah yn gadael hynna mewn sefyllfa 1 yn erbyn 1 mor aml. Dwi'n meddwl bod nhw'n rhoi y ffydd yn y cefnwyr, yn yr amddiffynwyr i wneud yn siŵr bod yr ymosodwr ddim yn mynd heibio nhw. A Mendes just ar yr eiliad ola, traed bach cyflym yn fan a Harrington, mi oedd hi'n drosedd. A cyfle rwan, a fydd y momentum yn symud unwaith eto i ffafrio Bala, gown ni weld. Mae Stratulis yn paratoi. Mae'n barod ar yr ochr bella i ddod i'r cae. Ond Cei Connah ddim eisiau gwneud yr eilyddio cyn yr Gei Crydd. Mendes troi, mae'n siarad efo Colin Caton yn yna. Mendes yn ddofn. Firth yn gwylio hi'r holl ffordd cyffyrddus i'r golwr Iwan. Ia, bach o siomedig yma gan Las Mendes i fel y quality sydd gyda fo lle, ond mae'n bwysig bod Bala ddim yn mynd rhy predictable o wan, roed peli lawr gwddw, George Horan a Andy Firth a cario ymlaen roed peli lawr yr ochr. Firth. Na'r cliriad i'r Cain i gadael hi. Hwna sydd drwedd. Dim eich pres chi Iwan, oce? Owain? Mynd y gres di. O, penalties di. Ni'n gwneud union yn ei peth. Diar. Smith. At Venables. Venables Arsan efo Arsan ar y droed chwith. Arsan yn mynd amdani hi. Mi gafodd afal ar hwnna, mi oedd hi ar y targed. Ond oedd hi'n gyffyrddus i Andy Firth. Ie, unwaith eto Arsan mewn safle lle dos o neb yn ei erbyn o benben a sgellwr i'w farcio fo, felly gormod o le yn gallu camu fewn i'r bwlch, cael yr ergyd, ddim digon o nerth cyffyrddus iawn i Firth unwaith eto. Ond i ateb dy gwestiwn di Bryn, dwi yn tueddu i feddwl mae Cei Connah fysa'r tîm. Os oes a gôl arall i ddod, dwi'n meddwl bod gen Cei Connah jyst rhyw ffordd mewn gema tin. Wel, jyst ffeindio ffordd yn aml. Oedden ni fewn i'r chwarter awr ola o'r 90 a rwan mae'r eilyddio yn mynd i ddigwydd ac Josh Williams sydd yn gadael y cae. Chydig bach o syndod yn fanna o bosib Iwan? Ia, cytuno. Ni'n meddwl bod Josh Williams yn cael argraff mawr ar y gêm ac yn dechrau dod iddi yn fwy cyson. Fawr wrth y bel lawr yr asgell i Harry Franklin i'r ail gôl i Cei Connah felly, ia. Ond am chwaraewr da i ddod on yn ei lefo. Nabod o'n iawn? Dim yn nabod o'n iawn, ond beth dwi wedi weld ohono fo ac yn gwybod ohono fo'n y tramir lle chwaraewr peryg, dwi'n meddwl maen nhw'n licio fo lot yn tramir yna ac mae Neil Gibson wedi gwneud swydd da i gael o yma i'r gyngrair Cymru lle. I ail gyfnod, ath o nôl i Tranmere dwi'n meddwl yn do? Anaf dwi'n meddwl, ia. Wedyn o'n nôl ar i ail gyfnod Ryan Stratulis. Mendes.
Ryan Harrington. Brackley. Firth. Horan, mae o wedi aros i fyny. Horan, ac yn union fel nes di sôn yn gynharach Iwan, mae Horan yn aros i fyny yn bartner i Kenny ar y degau. Yndi, nath nhw'n neud o reis cyson yn erbyn ni yn y gêm yn Glannau Dyfrdwy, lle nath o fynd i fyny bob 15 munud i drio ymosod ar amddiffynwyr ni, lle ac mi oedd o'n effeithiol yma di aros i fyny rwan, ond dwi'n siŵr wneud ei hen ben o gerdded yn ôl at si le yn slo bach o'n. Ersan. I'r tempo di gostwng ni chydig owen? Ie, chydig bach. Falle bod ni yn cyrraedd. Da ni yn cyrraedd y foment yma mewn gêm lle mae yna chydig bach o ansicrwydd. Mae'r pryder yn cefn dy feddwl. Ti'n misio gwneud y cangymeriad yna. Jyst i fynd yn ôl i'r pwynt Horan. Pan mae'n crwydro fyny, mae'n mor fygythiol, yn dydi. Mae'n lond llaw, ond gen ti hefyd Disney i symud yn ôl i'r safle cefnwr. Newell, dyna chi dacl bendigedig gan Nash. Wrth gwrs, wrth i'r cicio'r smotyn a ddod yn gosach Iwan, siŵr bod hynny'n cefn meddwl chwaraewyr, fydd yn dydi? Yndi, fydd y ddau dîm yn ofncolli fel petai ac yn trio'i gorau i beidio neu cangymeriad, felly fydd y nerfysrwydd yn cripio fewn fel maen nhw'n deud, ac dwi'n siŵr na set pieces neu corners fel yma wneith un o'r tîm a nicio'r gêm, lle. Mendes, yr un isel y tro hwn. Edwards, tasgu nôl allan at Lasana Mendes. Mendes y traed Cylwyna. Mendes. Gyda'r cliriad allan gan Ben Nash. Bala ddim di eilyddio o gwbl eto gyda llaw. Cei Connah wedi dod â dau eilydd ymlaen, Stratulis a Chris Owens. Ond hwn ydy'r rownd gynderfynol gyntaf. Amser cinio fory. Yr ail gêm yn y rownd gynderfynol Cwpan Cymru chi. Pen-y-bont yn erbyn y Seintiau Newydd. Y tîm a gyfarfu yn y rownd derfynol y llynedd wrth gwrs. Mae honno'n fyw ar S4C o Bar Cwain Dew Caerfyrddin efo'r rhaglen yn cychwyn am hanner awr wedi 12. Iwan, lle mae dy bres di yn y gêm yna? Seintiau ta Pen-y-bont? Swn i'n licio deud Pen-y-bont, gan fod mae di mor agos i Rhys Griffiths, ond dwi'n mwyn gweld nhw'n curo Seintiau Newydd, ond sori Rhys, ond mae nhw'n gêm ar reit agos, di bod dros y 2 flynedd dwytha'n enwedig. Yndi. Owen? Oedden ni fynd i bach wrth i Chris Owens glirio'r bêl i fewn i'r cwrt. Disney. Brackley Harrington yn ceisio just dal i dir ar yr ochr dde nôl. Brackley at Disney. Gofyn y cwestiwn i'w gyd chwaraewyr. Dyma Callum Morris, mae Chris Owens den ar yr yslys ar yr ochr felly. Mendes, allai fynd heibio i Mendes Owens. Mae dal yna i Chris Owens, mae dal ar dir y chwarae. Gwi yna gyfle i Stratulis ar y postyn gosa. Dwi'n meddwl bod o'n trio mynd i fewn efo'i ben. O bosib dyna fysa'r ffordd orau sgorio. Da ni'n gweld, mae'r croesiad, sy'n mynd gallu bod dim gwell. Dwi'n siŵr fe Colin ddim yn hapus efo y ffordd mae Mendes just yn stopio lle a gadael i Chris adag ar y bel a rhoi y croesiad i fewn. Falle'r amddiffynwyr oedd y ffefryn i gyrraedd y bel beth bynnag, ond os y Stratulis di mynd i fewn efo'i ben, dyna lle o'ch ti'n gweld y gol yn dod. Ond tybed yn feddyliol rwan i Cei Connah, nhw'n ath golli ar gicio'r smotyn. Ydy hwnna'n cefn i meddyliau nhw'n meddwl, ti'n gwybod be, da ni'n misio hynna ddigwydd eto, felly mae rhaid i ni gael y gol nhw yn y 10 munud nesaf. Chydig dros 9 munud o'r 90 yn weddill. Edwards, Mendes, Nash. A'r cliriad o'na chi beniad gan Pete. Edwards, cadwiad i'r chwarae naddo, yna wthiad yn fo gan Chris Owens. Reit o flaen. Tîm technegol y Bala. Mae Edwards dal i lawr yn gofyn y cwestiwn, mae ar y cae. Horan. Harrington. Os na enillydd i fod. Neu os na ail adrodd rownd derfynol Cwpan Nathaniel. Firth.
Mendes ar peniad. Mendes mae o'n gry am I ddirodd honna ddi ar Harrington. Ymddiheiriadau, glwswch chi unrhyw iaith aflednais yn fanna. Owens. Bala, paratoi Nathan Burke I ddod i'r cae. Llithriad yn fanna gan George Horan. Bale obeithiol I fyny at Kenny, ond at Kenny dda. Kenny, Bale I fewn at Franklin. Franklin mewn gynt nag Arsan. Franklin I fewn i'r canol. Cael ei Bradley! A mi oedd presenoldeb Kieran Smith yn gwbl allweddol yn fanna, Iwan. Oed tad, siŵr bydd Anthony Kay yn siomedig efo Peter Daly efo honna'n iawn, ond ia, siawns arall i'r nomadiaid. Ie, Smith, chwarae teg iddo fo, just yn y fan, just I wneud digon yn de. I wneud yn siŵr nad o'na ergyd glir teg at y gol. Diddorol I weld Benydd Bala fyma efo'r ddau eilydd. Ie, mae yna eilydd dwbl. Felly mae Dave Edwards yn un sydd yn gadael. Felly Nathan Burke yn dod ymlaen yn lle Dave Edwards. Fethodd I gico smotin Dave Edwards, wrth gwrs, yn yr rownd derfynol yn Nathaniel. Felly Burke ymlaen, Edwards I ffwrdd. Alan Brackley ddim I weld yn gwbl gyffyrddus yn y fan yna. Dwi'n credu na Luke Wall ydy'r eilydd arall sydd yn dod ymlaen i'r Bala. A'i paratoi ar gyfer cicio'r smotyn ma nhw'n fan hyn o bosib. Wel, dwi'n meddwl, Bryn, allith o'n bod yr unig reswm sy'n dod ar rywun ar y cae. Dyn nhw'n mynd I wanhau y tîm gymaint hynna, dwi'n meddwl. Mae yna gymaint o brofiad gan Burke, gan Wall hefyd. Dyn ni'n gwybod efo Wall yn enwedig y droed chwith na sy'n ganddo fo. So ti'n rhoi chydig bach o ffydd yn y droed chwith na I achosi problem o'r gico'r smotyn, ond ie. Mae ddigon amser lle ti'n just yn meddwl am y cicio eto. Mae dyn darllen Losana Mendes fydd yn gadael y cae, felly fydd Luke Wall yn dod i'r maes. Ac Losana Mendes cael gêm dda Iwan, dydy? Yndi tad, ond dwi'n meddwl bod wedi dechrau chwthu gasget fel maen nhw'n dweud, dwi'n fel Iwan. Felly Luke Wall yn dod ar y cae, roi chdi bach o falans sydd yn o'i droed chwith. Ia, bach o dimensiwn gwahanol I be mae Mendes yn roed I chi. Owens, Chris Owens. Dyma Ryan Stratulis ar ergyd. Gadodd hi'n isel. Ond I gwiro hi oddi ar y targed. A rwy'n mae'r eilyddio yn digwydd. Felly Losana Mendes yn gadael y cae ac Luke Wall ymlaen yn ei le fo. Ie, diolch yn hapus. I freichio fan yr awyr. Diolch yn hapus o gwybod o'n gadael. Os da ni'n sôn am gicio'r smotyn, yn amlwg, doedd o ddim ar y cae, gymryd un yn y ffeinal. Cwpan Nathaniel, oedd wedi cael ei yrioeddi ar y cae. Sbia, mae'n hapus o gwbl. Dwi'n da siom chwaraewr yn gadael y cae, ond ti'n gwybod pan ti'n ysgwyd y ben fel la, reit o flaen y chwaraewr sy'n dod ar y cae yn dy ledi. Mae'n chydig bach yn amharchus. Dwi'n hollol cytuno. Dwi'n daflu fo fewn I stafell newid fe anfi'n hyn. Ie. Ond pwy nath benderfynu ar yr eilydd? Yn union. Ie, yn hollol. 5 munud. 5 munud o'r 90. Mi fydd na rhyw 2-3 munud I cael ei ychwanegu am anafiadau ar anaf, wrth gwrs, I Daniel Roberts. Smith. Arsan. Os na rhywun yn mynd I wneud enw iddo fe hun. Os na arwr I fod mewn gwyn neu mewn coch. Wall I gyffyrddiad cynta. Cael ei lorio. Ond yn codi. Mae wedi mynd heibio I Harrington. Wall yn cael ei groesiad I fewn o'r bel I gefn y rwyd. A Venables! Venables! Chris Venables wedi mynd ar Bala drwad I rownd derfynol Cwpan Cymru. Ffyrth wedi giro y Bala 3, Cei Connah 2. Wel, syndod bod Cei Connah wedi ildio 1 gol o gic gornel a rwan di ildio o groesiad. Y mar ni heb wylio eto ddylia bod na drosedd, ond i'n meddwl bod Wall wedi troseddu yn erbyn Harrington. Ta waith, gwni weld rwan, mae Wall yn mynd heibio, mae jyst yn ilchio fo, ni dynnu fo lawr, ond mae rhaid cario maen, dim chwipan. A wedyn y croesiad yn dod teg at Bydd, sydd wedi cael ei ddwylo ar bob croesiad drwy'r nos. Ond Newell chwarae teg, mae'n neidio mor gynnar, y flic bach, a Venables yn gwneud be mae Venables di wneud ers blynyddoedd.
Ie, wrth edrych yna, dwi'n meddwl bod ti'n ffawl gyn Luke Wall chwaith, ond chwarae teg iddo am y dyfal barhad ac y flic na gyn George Newell ac pwy ond Chris Venables i roed y bel yn y rhwyd. Chris Venables i bedwerydd gol yng Cwpan Cymru. Y tymor hon, mae di ennill Cwpan Cymru ddwywaith efo Llanelli yn 2011 sgorio yn y rownd derfynol honno. Ac yna'n 2016-17 hefo'r Bala. A mae gen y Bala un droed fawr iawn yn y rownd derfynol. Ac maen nhw ar ôl dwbl anarferol o bosib yn dydi. Sef Cwpan Nathaniel ac hefyd Cwpan Cymru Chris Owens. Creu lle am y croesiad. Croesiad da i fyny'r cwrt, y cliriad allan oedd y cliriad dim yn ei da. A mi o'na hanner cyfleist i Franklin. Mae dal yna i Gei Connah. Disney. Yn ôl at Owens. Ac yna Tony Kay ar cliriad. Newell. Awgrymu fan lawio wall. A Garsan. Bale yn tasgu oddi ar Callum Bradley. A mae Gei Connah di dod yn ôl unwaith yn do. A rwan mae yna ei lyddio dwbl a 2 flaenwr Mike Hayes a Malkin sydd yn paratoi i ddod i'r cae. Joe Malkin a Mike Hayes. Ac, wel Iwan, mae'n rhaid i Neil Gibson fynd amdani rwan. Bydd tad, fydd i chydig bach o backs to the wall Annie Bala, swn i ddeud, ond ia, 2 eilydd positif. Fydd i'n ddiddorol i weld pwy fydd yn dod oddi ar y cae, ond fydd rhaid i Cei Connah fynd amdani Iwan. Maen nhw'n pwyso. Stratulis dan bwysa. A mi o'na lawio yn y fan yna gan Ryan Stratulis. Pwy fi meddwl fo. A rwan mae'r eilyddio dwbl yn digwydd. Felly Hayes a Malkin sydd yn dod i'r cae. Felly mae Callum Morris yn un o'r rhai sydd yn gadael y cae. Felly Callum Morris i ffwrdd. A cyn chwaraewr y Bala, Dave Hayes ymlaen. Neu Mike Hayes, mae'n ddrwg yna. Mike Hayes. Ac yn gadael hefyd. Mae Harry Franklin, sef sgoriwr y gol gyntaf. 18 o funudau yn ôl. Sgoriodd o fewn y funud gyntaf, edrych yn amser bell yn ôl. A da ni yn y funud ola 1. Yn y funud ola 1. Mae Bala mor agos. Ramsey. Bel i gyfeiriad Newell. Dyma Nash. Dyma cyrraedd Joe Malkin. Ond yn ôl drwodd Raifi ac Chris Owens ar bel yn ôl. Oedd hwnna'n un calad. Firth. Bel i gyfeiriad Kenny. Brackley. Burke. Wedi Newell prin yn gallu symud ar y llinell hanner. Mae'r bel yn cael ei gwarchod allan gan Wall. Llygyd pawb ar y pedwerydd swyddog. Beth fydd y rhif ar y bwrdd electronic? Mae'r bwrdd electronic yn cael ei godi a mae yna 4 munud. 4 munud i Gei Connah. Daro yn ôl am yr eildro ar ôl bod ar ei holi. Chris Owens. Bel i gyfeiriad Mike Hayes. Stratulis sydd i fewn amdani hefo Chris Venables i gol o sydd ar hyn o bryd yn mynd â Bala i fewn i'r rownd derfynol Cwpan Cymru. I'r bel hir hwnna i gyfeiriad Rosgro. Fynd allan am ein dafliad i Gei Connah. Just cadw siap rwan, dyna fydd y neges i Bala. Gwneud yn siŵr bydd yr amddiffyn yn aros yn gadarn. Cynnon ni rwan Burke yn ganol cae. Smith yn ganol cae. Just yn gwarchod, gwneud digon, gwneud siŵr bod nhw'n ennill yr ail beli. Disney. Harrington. Munud o'r 4 wedi chwarae. Stratulis. Pass lack Wall. Pass lack gan Luke Wall. O gynnu fo fwy amser y fanna Owain doedd. Nash yn gyrru mlaen. Ben Nash. Os a ddrama'n hwyr ar ddiwedd y gêm. A Rosgro. Dos a neb o'i flaen o. A mi nath o'r peth iawn y fanna do. Do, chwarae teg. Sbi ar sam chwaraewr Bala ar y sgrin ar un o'r bryd. Maen nhw gyd yn ôl. Venables.
Ar peniad Harrington, mae rhaid i hon fynd i fewn i'r cwrt. Mae o'n gwneud hynny, a Ramsey, dan bwysau gan Joe Malkin. A mi nath y golwr yn dda, Colin Caton wrth i fodd. Ie, Ramsey yn aros ar ei llawr, dwi'n meddwl, o'na fawr o gysylltiad. Mae'n chwarae teg, mae wedi cael cwpl o enghreifftiau o mysodwyr reit yn ei wyneb o'n troseddu, felly o rhaid iddo ganolbwyntio fanna, dal gafal ar y bêl. Neil Gibson fydd o methu coelio'r peth. Owain, 2 funud i fynd, ser yn y gêm. Wel, ser yn y gêm i fi ydy'r dyn yma, George Newell. Mae wedi bod mor weithgar, gael ei gol do, ond yn fwy na hynna, perfformio tîm, diw'n di stopio. Mae wedi rhoi pwysau ar bob un ochr i'r Cei Connah, dwi'n meddwl, mae wedi rhedeg gymaint, felly, ia, George Newell, ser yn y gêm, chwarae teg iddo fo. A sgoriwr yr ail gol, Rosgro benben efo Chris Owens. Rosgro yn taflid i hyn at y bêl. Nash, di o'n di wneud fawr ddim o'i le, Ben Nash o'r hediad cryg a Nash. Y bêl at Brackley i gosod ti i Horan, yn ôl at Strachyllis. Harrington, a mi o'na droser gan Ryan Strachyllis. A'r Kieran Smith. A mi eith honna a ni i fewn i'r funud ola ar hen ben Kieran Smith yn fanna oen. Ti'n be, mae di rhoi y tân allan yn aml iawn heno, yn y safle na. Cofio'r dyddiau lle oedd o chydig bach yn fwy ymosodol, ond mae di newid i gêm. Yn dactegol, mae'n y safle cywir, yn aml iawn, a mae o'n gwybod lle mae'r peryg yn fanna. A mae o'n fodlon mor hwyr mewn gêm i gamu allan. Yn lle cadw i siap, mae'n gwybod mae'r bêl yna ennill. Diwn i mi fod i siarad, Bryn. Colin Caton, mae o'n nerfus yn tydi. Mae dîm o fewn bron iawn i hanner munud at y rownd derfynol i nillon o Cwpan Cymru yn 2016 ac 17. Mi gyda nhw'r Seintiau Newydd yn Nantborth. Bêl yn cael ei chodi fewn gan Chris Owens, Alex Ramsey. A'r cyffyrddiad. A siawns Owain, dyna hi rwan. Ia, a bob chwarae teg iddo fo hefyd, oherwydd mae yna gyfnodau lle mae wedi bod o dan bwysau. Ac o'n i mal y golgeidwad Cei Connah, Firth, mae o wedi bod yn wych, ond camgymeriad Firth yn dod allan pan ddylia fod i aros ar gyfer y gol fuddigol, a Ramsey yn y munud a dwytha. Safe pair of hands, Bryn. Pete, a'r peniad Smith, a'r peniad drwad at Firth. Da ni wedi chwarae dros y 4 munud, dyna pam bod na frys ar Andy Firth, y bêl hir union gyrchol. Da ni wedi gweld llawer o hynny gan Cei Connah. Oherwydd yr anaf i Ramsey, da ni'n clywed y bydd na funud ychwanegol yn cael ei chwarae. Firth, o siawns. Mae dyma hi rwan, Arsan, allan o hi, na Disney. Ben efo Pete, Disney. Angen y cymorth gan Chris Owens. Owens yn ei chwipio i at y postyn gosa. Y dyrniad allan, a mi oedd Luke Wall yna. O blaen Brackley. A mi nath Callum Brackley yn dda'n benderfynol yn yna. Mae o di ennill y tafliad. Un edrychiad ar yr oriawr gan Mr Petch. Strachyllis i fewn i'r cwrt. Mae di disgyn i fyny Malkin. Malkin unwaith eto. Mae'r bêl yn gyda. Syd ar wyneb y ddaear y methodd Kenny hwnna. A mae'r chwiban ola ydi cael ei chwythu gan Mr Petch. Wel, Owain Tudur Jones. Syd ar wyneb y ddaear y methodd Jack Kenny y cyfle na reit ar y diwedd. Dwi'm yn gwybod, Bryn. Tafled i Bala ddylse di fod, felly fysa yna farc o cwestiwn bendant. Methu'r peniad yma am bloc yn y cwrt Cosby, a wedyn, ddim yn gwybod bod y bêl wrth i droed o'n agoedd, ac fysa Ramsey erioed i bod mor ddiolchgar a cael ei ddwy law ar y bêl. Da ni'n gweld hi'n dod, lle doedd ddim angen y cyffyriad, ond diolch moch. Mae'r canlyniad yna, a da ni'n gweld yr ergyd yma gan Malkin yn dod yn ôl ato fo. O bosib, oedd hi'n mynd teg at y gol. Mike Hayes oedd ar cyfle am gêm da ni wedi gael yma. Ar faes y castell yn y Flint. Golia yn yr hanner cyntaf. Franklin yn rhoi y Bala, yn rhoi Cei Connah ar y blaen, ac yna Nathan Pete a George Newell ar ail. Jack Kenny neilyddio. Chris Venables ar gol sydd yn ennill y gêm i'r Bala. Sgôr derfynol yma. Y Bala tair, Cei Connah 2.
Diolch yn fawr I Bryn ac Owain. Wel, am gêm, am ddrama I ni wedi cael fan hyn ar Gae y Castell a phwy arall ond Mr Chris Venables I hala'r Bala I rownd derfynol Cwpan Cymru. Mae Iwan Williams wrth yn ochr I. Iwan, mae fan anodd fynd ar gyrraedd ddisgrifio be ni newydd wel ar y can. Ia, dwi'n yn gwybod lle I ddechrau. Gêm gret, briliant o gêm. Fi Colin Ceitin wrth I fodd, ond pob clod i'r ddau dîm am roed gêm o'r ddau ni. Ni'n gallu gweld y chwaraewyr yn dathlu fan hyn wrth ochr y ca, Iwan. Just faint mae fe'n golygu I dîm fel y Bala. Maen nhw wedi ennill un tlws yn barod tymor yma, ond fi'n mynd I stopio siarad am nawr, achos ni'n mynd I fynd draw at Nicky John I gael bach o ymateb. Oh, Chris, what an absolute roller coaster. Can you sum up your emotions for me at this point? Relief. Obviously, disastrous start. And then I thought we played really well for the remainder of the game, really. We've gone 2-1 up, and then, a little bit shaky again. But no, emotions now very, very high, obviously, and thoroughly looking forward to another final. Does that not just show, though, a real strength of character from this side to go behind, to come back into it, to go ahead, to concede again, and then a winner from yourself, which almost feels like who else but Chris Venables, but real strength of character from the side there. Yeah, it is. We've got that in the group. We've perhaps lacked it a little bit in recent weeks. We've been a bit depleted and whatnot, but yeah, it does show character, and it's we're a good group of lads. We've got a good changing room, and it's good that we've showed that today. Tell me what your emotions were. What were your feelings when you scored that winner? I don't know. It's the same. Any goal's a good goal, isn't it? But especially when it's late on like that, it's a very, very nice feeling. I've got to ask you about tomorrow. Your old friend Trace Griff there. Do you fancy Pen-y-bont at all? Yeah, it would be brilliant to play them in the final. Okay, well, we'll see. We'll all be watching tomorrow. Dyma'r, enjoy the celebration. Diolch. Iwan, diddorol, Chris Venables yn gweud taw ryddhad yw'r brif emosiwn ar ôl y dechreuad geithon nhw, ond ni'n mynd I gael cipolwg ar gôl Chris Venables. Iwan, ni wedi gweld, mae fe di ennill bron I bopeth I chi'n gallu ennill fan hyn yng Nghymru. Sneb arall yn mynd yn gallu neud be mae fe'n neud? Na, mi oedd o'n y sgript oedd. Dwi'n meddwl nath Luke Wall gwaith da fyma'n wrth dyfal barhau, lly. Okay. A croeso da fewn i'r bocs, ac pwy arall o'n Chris Venables? Pwy arall o'n Chris Venables, oedd hi'n beniad arbennig. A hefyd, Iwan unwaith eto, ti jyst yn gallu gweld gwmos faint mae fe'n golygu I chwaraewyr y Bala? Yndi ta, dwi'n gwybod bod y clwb yn meddwl y byd o Cwpan Cymru ac I ddod yn ôl I gyro'r gêm fel a, gêm o'r dyn, gêm galad, mi fydd o'n meddwl y byd I bobl fel Ruth Crump a Nigel Ackroyd ac ati. Am rai we, fi'n gwybod oedd Colin Ceitin ddim wrth ochr y ca, ond fe welon ni fe'n dathlu pan oedd yn y stand. Wel, ni'n mynd I fynd nôl at Nicky John I gael bach mwy ymateb. Well, George, what an incredible evening, what an incredible experience. How do you reflect on that one? Yeah, it's one of the best games I've ever played in. We couldn't got off to a worse start, and it was back and forth all the game, and then it could have gone either way, and we've managed to just nick one at the end, and it was an unbelievable game. Tell me about your goal that put the side ahead when it was 2-1. What was going through your head at that point? There were two goals right after one another. And it was a great goal by Dave Edwards, played the first time, and it was set up and I just had to get a yard and I managed to get it and it just got over the line. Tell me now, the mood from the players, what does this do to the spirit in the dressing room? You're going to the Welsh Cup final, everybody's so elated. Yeah, I mean, to get to the Welsh Cup final is obviously amazing in itself, but we needed to get back on track in the league anyway. We needed a good result, so this hopefully kicks us on for the next few weeks as well, which is even better. And I mean, from a personal perspective as well tonight, you didn't just score a goal, you ran the length and breadth of the pitch. What a performance. I mean, yeah, it's what you've got to do. It's the minimum that you've got to do, and especially for Bala. So, I mean, everyone else put their shifts in as well, so I was just happy to do my part. Will you be keeping an eye on the other semi-final tomorrow now? Who do you fancy? I mean, obviously TNS are unbelievable, but Pen-y-bont, we've had our hardest games this season against them as well, so I mean, it's going to be tough either way. George, you're the man in the match this evening. Congratulations, enjoy the celebration. Thank you very much, cheers, thank you. Ie, fe fydd na ddathliadau hyn o cadeirydd yn dathlu gyda Kieran Smith. Mae'n noson enfawr i'r Bala sydd wedi hawlio ei lle yn rownd derfynol Cwpan Cymru. Ni newydd glywed gan seren y gêm George Newell. Ni'n mynd I gael cipolwg ar y gol nath e sgorio
i roi Bala ar y blaen o 2 gol i 1. Iwan, ni di sôn am y Bala yn dangos cymeriad, ond hefyd maen nhw'n dangos flair fan hyn, yn enwedig Dave Edwards sy'n mor allweddol yn y gol yma. Yndi tad, mae'r move yn dechrau reit stifn yn ochr Bala lle mae Dave Edwards a Venables yn controlio'r ganol cae a wedyn, am finish gan George Newell chwarae teg iddo fo. A mae rai ni ofyn o ran Cei Connah, Iwan, gaethon nhw'r gol gynnar na o fewn munud agoriadol y gêm. Just pa mor siomedig by nhw heno? Ie, teimlo fel reaction Neil Gibson yn dweud y cyfan y fanol lle, ond fydd o'n teimlo heno yma, dwi'n meddwl, yn enwedig ar ôl mynd un gol i fyny a wedyn 2-1. Gêm galad, ond am gêm i ni'n sgorio. Yn enwedig, pan ti'n meddwl nôl i ffeinal Cwpan Nathania, mae Neil Gibson yn siŵr o fod yn meddwl beth sydd eisiau fe wneud i gael canlyniad yn erbyn y Bala. Bydd, dwi'n meddwl bod hwnna'n 5 gwaith iddyn nhw chwarae i gilydd tymor yma wan, ond dwi'n meddwl fydd y ddau reolwr yn falch o gael gwarad o'i gilydd lle, ond fydd yna lot o ddathlu gyn Bala heno fo, ond lot o siom gyn Connah's Cei. Ti'n credu bod e'n ganlyniad teg, Iwan? O Bala'n hyddi'r fuddugoliaeth? Sori, fi'n rhoi ti ar y spot yn hynna. Ar balans y chwarae, yn dod dwi'n meddwl oherwydd y calon ag y grit, ond o Connah's Cei dechrau mor dda, a wedyn jyst dechrau teulu off fel maen nhw'n dweud, ond eto gêm cyffroes. Wel, os yw gêm heno yn rhyw flas o beth sydd i ddod fori, wel, mae'n addo i fod yn dipyn o brynhawn lawr yng Nghaerfyrddin. Dyma oedd rownd derfynol Cwpan Cymru tymor diwetha, Pen-y-bont yn erbyn y Seintiau Newydd. Rhys Griffiths yn erbyn Craig Harrison. Mae hwnna'n fyw am hanner awr wedi 12 fori. Iwan Williams, diolch o galon am dy gwmni di heno. Mis ti'n ei gêm mwy am Bal, achos ni wastad yn cael gemau da pan y ti'n rhan o dîm sgorio. Diolch yn fawr am dy gwmni di, a diolch yn fawr i chi am wylio. Wylion i chi yn fyw ar S4C am hanner awr wedi 12 fori. Tan hynny, nos da.